מיטן אייבערשטנ'ס הילף הייבן מיר נאכאמאל אן בסייעתא דשמיא די סיריע פון די זונטאג'דיגע שיעורים, עס קען א שטיקל אפהאלט אינמיטן בסייעתא דשמיא נאכאמאל מיט א פרישקייט. די וואך גיימיר בסייעתא דשמיא רעדן פון די גאר רייכע היסטאריע בחלק הלכה בחלק אגדה און די היסטאריע פון די נושא פון הערן דרשות אדער זאגן דרשות בלשון העמים, ס'זאל זיין ענגליש, דויטש, אונגאריש, מ'וואלט רעדן אלע מיני שפראכן און די חילוקים צווישן די שפראכן. גאר א רייכע היסטאריע דא אויף די נושא, און זייער אסאך פון אונזערע רעבעס האבן זיך ממש מוסר נפש געווען אויף די תקנה חלילה וחס נישט משנה צו זיין. און בסייעתא דשמיא גייען מיר נישט מאכן קיין אייגענע חידושים, אלעס פון פי סופרים פי ספרים בסייעתא דשמיא, מיר האבן קודם פשוט די וואכעדיגע סדרה. ויבא יעקב שלם, האבן פשט אין חתם סופר, שלם זאגט ער דרשי תיבות, אז יעקב אבינו איז אנגעקומען נאך די גאנצע זאך וואס האט זיך ארומגעמוטשעט מיט דעם לבן און מיט דעם עשו, האט זיך נישט געשום שינוי האט מען נישט געזען בשם לשון מלבוש, האט זיך נישט געטוישט ווייל עס איז געבליבן די זעלבע זאך ווי עס איז געווען באקאנט אז מדרש רבה שוין און מדרש תנחומא אז אידן זענען ארויס פון מצרים בשכר זיי האבן נישט משנה געווען שם לשון מלבוש אבער שפעטער וועט מען שוין געוואר ווערן אז שם לשון מיינט נישט אז מען האט נישט גערעדט מצריש מען האט רעדן ס'האט גאנץ אנדערע טייטש ווי מען לערנט כפשוטו אבער פשוט מיינט עס אז מען האט נישט משנה געווען די שפראך יעדער איז געבליבן די זעלבע זאך. די זעלבע זאך אויך יעקב אבינו אפילו ער איז געווען ביי לבן און ער האט מיט עשיו געהאט צו טון מיט דעם אלעם האט ער אויך נישט משנה געווען די אלע דריי זאכן דאס איז געווען איינע פון די זכותים וואס אזוי איז ארויסגעקומען פון אידן ארויסגעקומען פון מצרים באקאנט אז די חידא טייטשט וישמע ה' את קולנו וועלכע קול האט דער אייבערשטער געהערט? די שפראך, ער האט געהערט די קול און נישט די נישט מצרישע שפראך דאס איז געווען איינע פון די זכותים פארוואס אידן זענען ארויסגעקומען פון מצרים יעצט די סיבה וואס אונז גיימער היינט רעדן פון דעם איז קודם ס'איז א אינטערעסאנטע נושא, א' ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, נאך א זאך איז אז די וואך ווערט א בחינה פון דעם יארטאג ווען ס'איז געווען די די תקנות פון מילהאוויץ. מ'וועט באלד אויסשמועסן די היסטאריע פון דעם, אבער די וואך פרשת וישלח ג' וישלח תרכ"ו האבן זיך צוזאמגענומען קרוב צו 66 רבנים אין א שטאט מילהאוויץ, מ'האט דן געווען משך דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג, דאנערשטאג נאכט אביסל פאר ליל שישי האט מען אונטערגעשריבן די באקאנטע תקנות מילהאוויץ, דאס איז געווען חתימה פון איבער זעכציג רבנים שפעטער צוגעקומען נאך צען רבנים, וואס די הייליגע דברי חיים שרייבט אויף דעם אז דאס איז נישט קיין חומרות אדער תקנות, דאס איז ממש הלכות וואס האט וואס מקור פון דעם איז בש"ס ופוסקים. שפעטערדיגע דורות אין תרס"א איז צוגעקומען נאך צענדליגע אונגארישע רבנים וואס האבן צוגעלייגט זייערע חתימות צום תקנות מילהאוויץ, כהיום יום נאכן ארויסגעבן דעם ספר מעשה אבות דארט איז געדרוקט אויך פון ספרדישע גדולים, קען מען זאגן אז אויף די תקנות איז כהיום יום דא כמעט 250 חתימות פון רבנים אין יענע תקופה, וואס זענען זאגן אז יעדע ווארט וואס שטייט אין די תקנות איז הכל א הלכה למעשה וואס מ'טאר אין דעם נישט משנה זיין. יעצט איינע פון די תקנות פון מילהאוויץ און די ערשטע תקנה פון מילהאוויץ איז געווען מ'קוקט אריין אין דעם תקנות איז קיין שום רב אדער קיין שום מענטש זאל נישט דרש'ענען א דרשה בלשון לעז, און אויב איז דא א מענטש וואס זיצט ביי א דרשה וואס דארט רעדט מען לשון לאומים, זאל זיך אויפשטעלן ועליו לעזוב את המקום, וואס איז נישט נאר א חיוב אויפן בעל דרשן, ווייל רוב מענטשן הערן די שיעור זאגן, ס'איז א נפקא מיט מיר, איך האלט דאך נישט קיין דרשות. ס'איז נישט נאר א, ס'איז נישט די תקנה פארן בעל דרשן אזוי ווייט, ס'איז אויך די בעל תקנה אויף די אידן וואס זיצן דארט, אז דו הערסט אזא דרשה ביסטו מחויב אויפצושטעלן, אזוי שטייט דארט. און ווי געזאגט פריער, דברי חיים שרייבט צו צו די תקנות, עס איז נישט קיין תקנות למיגדר מילתא, דאס איז הלכה למעשה בשעת הפסק, מ'דארף נאך אביסל דן זיין וואס איז דער גרויסע איסור פון דעם, וואס איז וואס איז אזוי געפערליך אז מ'רעדט ענגליש א דרשה, וואס איז אזוי נפקא מינה, פארקערט אידן זאגן זיי ווערן אנגעווארעמט, וואס איז וואס איז אזוי געפערליך, וואס איז אזוי געפערליך, okay. מיר האבן קודם פשוט מיט דריי פיר סיפורים, מ'זאל פארשטיין עד היכן הדברים מגיעים, ווי ווייט אונזערע עלטערן האבן זיך מוסר נפש געווען אויף דעם, פשוט מ'זאל פארשטיין. ס'איז געווען זייער א אנגענומענע זאך אין די אלטע היים, איך פאר יעצט צוריק אין די יארן לאמיר זאגן פון תר"ל, תר"מ, תר"נ, איז געווען מורא'דיג א א אנגענומענע זאך, אז א א מענטש א א אינגערמאן האט גענומען התרת הוראה פון א רב, פלעג גיין גובה רזים גובה, געווארפן גאנץ ש"ס ופוסקים, איז אויב דער רב האט אנגעקוקט און האט געזען אז ער איז אביסל ער גייט מיט א שיינעם רעקל, ער איז אביסל ווי מ'זאגט צוגעשטעלט, וואס האט געהייסן יענע צייט, פלעגט ער אים זאגן איך געב דיך נישט קיין היתר הוראה אבער דו געבסט מיר א תקיעת כף אז דו וועסט קיינמאל נישט האלטן א דרשה בלשון לעז, ווייל אז דו גייסט האלטן אזא דרשה דעמאלטס וויל איך דיך נישט געבן קיין הוראה, דאס איז געווען א זאך וואס רבנים האבן זיך אויף דעם זייער שטארק געשטעלט, זיי האבן געהאלטן אז אנדערש אז עס קען ארויסקומען פון דעם א געפערליכע חורבן. ס'איז געווען א רב איז געווען אין אין פאפא איז געווען א רב וואס האט געהייסן הגאון רבי פייוול האראוויץ, און פון אים איז דא א באקאנטע סיפור אז ער פלעגט איינמאל האט אים די פרץ צו די גראף געזאגט היתכן ער דרש'נט נישט אין דויטש ער דארף דרש'נען א fancy שפראך פארן עולם מער אזא שענערע דרשה, און ער האט נישט געהאט קיין ברירה בקיצור ער האט געמוזט גיין זאגן דעם דרשה, און ער איז צוריק געקומען פון דער דרשה געווען אזוי צובראכן ביי זיך אז ער האט געבראכן די תקנה פון רעדן בלשון לעז, אז ער האט געזיצן אויף דער ערד ממש געוויינט בכיות נוראות ממש ווי אן אבל להבדיל, און פון גרויס יסורים עגמת נפש געכאפט א הארץ אטאקע און נישט געבליבן בין החיים. ס'האט אזוי וויי געטון אז ער האט געהאט, ער האט זיך אויפגעשטעלט פאר ארון קודש און ער האט גערעדט א אנדערע שפראך. געפערליכע ווייטאג. געבן פאר נאך איין איין מין מציאות פון די מעשה און פארשטיין היכן דברים מגיעים ווי ווייט דאס גייט. אין ספר אבות על בנים אין די הקדמה פון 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 הגאון הקדוש רבי שאול בראך, שרייבט ער דארט אין די הקדמה אז ס'איז געווען א רב אין נייטרא, אזוי שרייבט ער, ס'האט געהייסן רבי חזקאל באנעט, האט אים גוט געקענט. דער הגאון רבי חזקאל באנעט, פאר ער איז אוועק האט ער מורא געהאט אז מ'וועט אים לייגן חלקת הרבנים אין נייטרא. אין בית החיים, און די נעקסטע רב צו די רב רבנים שפעטער וועט דאך זיין איין רב וואס וועט זיך יא ברעכן די תקנות און וועט חלילה וחס דרש'ענען בלשון לעז צו בלשון אשכנז צו בלשון אונגאריש, און וויבאלד יענער וועט דאך אויך זיין א רב, וועט מען דאך אים לייגן אינעם זעלבן חלקת הרבנים, קומט דאך אויס אז ער וועט ליגן יארן שפעטער מיט איינעם נעבן אים וואס יענער האט גערעדט א דרשה בלשון לעז. האט ער פארלאנגט פון די חברה קדישא זאלן פארקויפן ד' אמות ארום זיך, מ'זאל נישט לייגן קיינעם ארום אים לעולם ועד, ווייל ער האט מורא אז ס'איז הונדערט יאר ארום פון יעצט וועט זיין איינער וואס רעדט לשון לעז, ער וויל נישט ליגן נעבן אים, סא הער זיך עד היכן דברים מגיעים. האבן די חברה קדישא געטענה'ט, אונז קען מען נישט נעמען אזא שטיקל ד' על ד' ארום בית החיים, קען מען לייגן אסאך מענטשן, עס קומט אויס א קיין זעכצן פיס ביי זעכצן פיס קען פאקן אפאר מענטשן דארט, ס'איז א גרויסע value פאר א קהילה, מ'קען נישט אוועקגעבן אזא זאך אזוי בחינם. דער פיין האט אן עצה, מ'זאל לייגן ארום אים אלע נפלים, אלע נפלים ארום ארום זיין ציון, אזוי, נפלים קענען דאך נישט רעדן, ווייסט ער זיכער אז קיינער פון דארט וועט נישט עובר זיין אמאל אויף דעם תקנה פון רעדן א בית מדרש בלשון לעז. אזוי ווייט האבן די רבנים געציטערט פאר דעם, אז זאל נישט חלילה וחס אנקומען צו איינעם אדער האבן א שייכות מיט רעדן לשון לעז, ווייל ס'איז געווען ממש הייליג א תקנה וואס האט זיי שטארק אנגענומען. יעצט זעט מען דאך פון דעם אז ס'איז נישט קיין פשוטע זאך די רעדן אין ענגליש, און באלד זען פונקטליך פון וואס דאס איז, אבער איך וועל פארלייגן פארן עולם דא בסייעתא דשמיא אפאר שאלות וואס בסייעתא דשמיא נתלבן ווערן. ערשטע שאלה איז אזוי, אני הקטן בין איך א בעל דרשן, איך וועל מאכן פשוט פאר מ'זאל פארשטיין וואס מיר נוגע, אסאך מאל רופט מען מיר אן, ס'איז דא א איד וואס רופט מיר אן, ער מאכט א שבת צו א שמחה, נישט קיין נפקא מינה א מסיבה, ער פרעגט מיר קענסט רעדן ענגליש? קענסט מיר האלטן א דרשה אין ענגליש? איך האב מער אזא אנדערע עולם, האלב פארשטייט נישט האלב פארשטייט יא. וויל איך פרעגן דעם עולם א שאלה, א בעל דרשן מעג פאר פרנסה האלטן א דרשה אין ענגליש? לויט די תקנות, מ'באלד אויסשמועסן, איז א נפקא מינה צו ער זאגט דברי תורה, צו ער מאכט זיך סתם נאריש, איז א בדחן בעסער ווי א בעל דרשן, איז די פראבלעם ווייל ער זאגט דברי תורה? וואס טוט זיך אז ס'איז נישט אין א בית מדרש, ס'איז סך הכל אין א זאל? ארגינעלע תקנה איז דאך געווען, מ'זאל נישט רעדן אין א בית הכנסת ענגליש, צו לשון לעז, וואס טוט זיך אז, וואס טוט זיך נאך א שאלה, דער עולם פארשטייט נישט. מען קומט צו אן עולם, די עולם וואוינט אין פלעטבוש און קווינס, פארשטייט נישט, וואס ווילסטו צו רעדן אנהייבן רעדן אידיש? וואס איז פשט פון דעם? גייט אויך אן די תקנה? וואס טוט זיך א איד איז נישט קיין בעל דרשן, א איד גייט ארום פאר appeals, און דאס איז א עכטע שאלה, ס'איז געווען מיט די ארגאניזאציע וואס הייסט יד לאחים, זיי פלעגן ארום גיין פאר appeals און זיין אין אנדערע פלעצער אין קווינס און פלעטבוש, און חסידישע אינגעלייט, און מען גייט ארום פאר אן appeal דארף מען דאך אויסקלאפן ברשות די גבאים, מען גייט ארום נאך געלט, און די עולם פארשטייט דאך נישט קיין ווארט אידיש, איז די שאלה איז מעג מען אין דעם בית מדרש פארן ארון קודש אויסקלאפן און רעדן ענגליש, נישט קיין דברי תורה, נאר ארויסברענגען אז מען האט א זכי' מען געבט פאר יד לאחים, דאס איז א וויכטיגע זאך, צו ניין, דאס איז תקנות פון מילאוויץ, מען טאר זיך נישט אויפשטעלן אין א בית מדרש רעדן קיין שום לשון לעז, ווי ווייט גייט דאס, וואס האט נאך א זאך, וואס טוט זיך א איד גייט אמאל צו גאסט אויף א מקום, פארט אוועק קיין א וואקאציע צו האט א איד אין שפיטאל, א אנדערע מדינה, צו וואס זאל עס זיין, פאלט אריין אין א בית מדרש ער וויל דאווענען דארט, צווישן מנחה און צווישן מנחה מעריב שטעלט זיך אויף איינער הייבט אן פארצוגיין קיצור שולחן ערוך אין ענגליש, איז דא א זאך אז עליו לעזוב את המקום, האבן דאך 52 רבנים אונטערגעשריבן, מ'דארף זיך אויפשטעלן, דארף מען זיך אויפשטעלן? דארף ארויסלויפן? דארף ארויסשטעלן, ווען מ'דארף ארויסלויפן מיינט ער מעג צוריק קומען פאר מעריב, צו איינמאל ער איז ארויסגעלאפן טאר ער שוין נישט אריינטרעטן, ווי ווייט גייט, וואס מיינט פונקטליך די ווערטער, ווען נוצט מען עס, וויאזוי נוצט מען עס, איז אויך דא די איסור פון דרוקן ספרים אין ענגליש, צו דווקא נאר רעדן ענגליש, וואס איז פונקטליך די פראבלעם, איז א נפקא מינה צו הויכע ענגליש צו געהעריגע ענגליש, און אויסשמועסן בסייעתא דשמיא די גאנצע story ארום און ארום, מ'זאל פארשטיין וואס דא טוט זיך. מ'קען אנהייבן בהקדם אזוי א שטיקל הקדמה. א דרשה, בדרך כלל ווי אונז זעמיר אויפגעוואקסן, בפרט מיט זען די תורות פון לבית סיגוט סאטמאר, איז זייער שטארק אויסגעשטעלט אזוי, ס'איז געווען, די רבי צו זאל זיין ווער ס'זאל נאר זאגן די דרשה, וויל מעורר זיין אויף א ענין. למשל מ'וויל מעורר זיין אויף צניעות. ארבעט עס קודם, די דרשה דויערט בערך דריי פערטל שעה, די ערשטע 25 מינוט פון די דרשה הייבט מען אן צו זאגן פון די פסוקים פון די חומש, דיוקים, רמבן, רשי, מ'איז מדייק, מ'טייטשט, מדרשים, מ'לייגט צו, און די עולם שטייט און וואונדערט זיך, כ'פארשטיי נישט, פארוואס פעלט אויס די גאנצע, דאס איז דא די נקודה איז זיין צניעות'דיג, זיין אנגעטון, קום קום אריין זאג פינף מינוט, רבותי מורי ורבותי מ'דארף תשובה טון, צניעות, וואס פעלט אויס די גאנצע תורה? און פארוואס פעלט עס אויס פונקט פון די וואכעדיגע סדרה, אפשר מיר רעדן פון לעצטע וואך, וואס פעלט עס אויס? קומט אויס מ'רעדט 45 מינוט, בערך א האלבע שעה דברי תורה, די לעצטע 15 מינוט ווערט מטובל אין דברי תורה דאס מ'וויל ארויסברענגען במוסר פאר אידישע קינדער צו יראת שמים. וואס פעלט אויס די הקדמה? וואס פעלט דאס אויס? די תירוץ איז א פשוט'ן תירוץ, מ'דארף שוין יעצט אויסשמועסן, די תירוץ איז זייער פשוט, אונזערע רבי'ס האבן געהאלטן מ'זאל אויסשמועסן בשם די חתם סופר, און פון דעם קומט דאך די יסוד אז מ'דארף אייביג רעדן פון די וואכעדיגע סדרה, אפגעזען וואס די מצב איז, אז בעצם מ'וויל טוישן א איד, מיינט מען אז מ'גייט משנה זיין א איד זיין יראת שמים, מידות טובות, תשובה, מיט פסיכאלאגיע, מ'גייט מסביר זיין פארוואס ער טוט אזוי און ער גייט פארשטיין, ער גייט זיך טוישן להדם. א איד זיך בעכט משנה זיין איז יעצט דארף מען זיך שלאגן מיטן יצר הרע, די יצר הרע פארשטייט נישט קיין שכל, ער פארשטייט נישט קיין הגיון, מיט אים קען מען נישט רעדן, די יצר הרע האט איין וועג, בראתי תורה בראתי יצר הרע בראתי תורה תבלין כנגדו, די וועג ווי דו גייסט שלאגן די יצר הרע איז נישט מיט נעמען דעם אינגערמאן און מסביר זיין שכל'דיג און אים מאכן לאכן צוואנציג מאל מיט jokes און זיך אליין אויסלאכן ווי נאריש ער איז, וועט ער תשובה טון. ס'קען העלפן פאר פינף מינוט. אבער ער שטעלט זיך ארויס פון, גייט ארויס פון זאל, יצר הרע צוריק דארט. די איינציגסטע וואס מ'קען משנה זיין דעם איד איז מיט זאגן דברי תורה, מיט אריינטייטשן א מדרש, מיט קומען א שווערער אור החיים הקדוש, מיט זאגן עפעס א שטיקל זרע קודש, עט מיט אריינווארעמען אין אים א אידיש ווארט, די כח התורה גייט משנה זיין דעם שומע, נאכדעם געבט מען אזא ריק אריין די מוסר, און אזוי דער מענטש גייט עס מקבל, אזוי גייט עס אריין די ביינער, ווייל טוישן א מענטש איז א רוחניות'דיגע זאך, ס'איז נישט קיין גשמיות'דיגע זאך ווי מענטשן רעדן זיך איין אז מ'וועט אים מסביר זיין וועט ער פארשטיין, ס'איז א העכערע זאך. אזוי איז געווען אלע דורות, מ'קוקט אריין די דרשות פון מהרי"ט, די אלע דרשות איז געווען מער ווייניגער געבויט א גאנצע פלפול גג על גג די וואכעדיגע סדרה, צו דין בן ישראל צו דין בן נח, סוף די לעצטע שורה גייט מען לענינינו, דארף מען אויף דארף מען די און די זאכן אויפהערן, נו וואס איז אויסער די גאנצע שורה, די כח קדושת התורה, די מאמרי חזל, דאס טוט אנטוישן די מענטש, און סוף לייגט מען אביסל צו וואס מען דארף צולייגן, פאר די סיבה שרייבט דער בעל התניא אין די איגרות, אז מען זאל מורא'דיג אבאכט געבן פון לערנען ספרי מוסר וואס זענען וואס זענען נישט געבויט אויף חזל נאר געבויט אויף שכל, אסאך מאל רעדט זיך א מענטש איין, ווילסט דיך טוישן דיינע מידות, גיין פאר העלפ, מ'וועט גיין פאר therapy, מ'וועט דיך משנה זיין, מ'וועט דיך מסביר זיין. זאגט דער בעל התניא, די איינציגסטע וואס מ'קען דיך טוישן איז דברי חזל, קדושת חזל, קדושת התורה קען משנה זיין א מענטש. זאגט ער, ספרי מוסר וואס איז געבויט אויף שכלי איז זייער געשמאק, אבער ס'טוישט נישט די מענטש. ספרי מוסר וואס איז געבויט אויף חזל, קען זיין אז דו פארשטייסט נישט נישט יעדע ווארט, אבער די קדושת החזל איז משנה די מענטש. כ'הייב עס אן ווייל איך וויל מסביר זיין וואס איך וויל צוקומען איז אזוי. געווען איז אלע יארן האבן אידן זענען אידן געווען אפגעטיילט פון די גוי פאר אפאר סיבות, קודם ס'געווען גזירות, מ'האט נישט געקענט זיין נאנט מיטן גוי, מ'האט געדארפט שלאפן אין א געטא, מ'האט נישט געקענט מאכן אלע מיני ביזנעסעס און פרנסות, אבער איינע פון די וויכטיגסטע זאכן איז געווען, די איד האט נישט געקענט געהעריג די שפראך פון די גוי, מ'זאל זיך פארשטעלן אויב זאלן דא זיין אין אמעריקע גאנץ כלל ישראל און קיינער קען נישט קיין ווארט ענגליש, וואלט געווען א מורא'דיגע ישועה, ווייל אטאמאטיש מ'דארף נישט האקן מער אויף טעכנאלאגיע, ווייל יענער קען נישט נוצן קיין קאמפיוטער אפילו ער וויל, ער קען נישט ליינען קיין גוי'אישע צייטונגען, ער קען, ער איז פארקנאקט, ער קען נישט רעדן צו קיין גוי, ער קען נישט רעדן צו קיין שייך, ער איז מובדל בין העמים פון זיך אליין, פשוט פאר איין סיבה, ווייל ער קען נישט קאמיוניקירן מיטן גוי. און דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס האט זייער שטארק געהאלטן דעם איד, לאמיר עס אנרופן ערליך און געטריי צום באשעפער, איז געווען דער חלק פון התבדלות, מען האט פשוט נישט געקענט דעם לשון המדינה. געווען, אן אריינגיין פונקטליך אין די ווען ס'איז פאסירט ווייל ס'איז א שמועס פאר זיך, אבער מיט די יארן, אנהייב ת"ק יארן, יעצט איך רעד איך רעד נישט רבותי וואס איז געווען אין איטאליע הונדרעט יאר פריער צו אין מאראקא 200 יאר פריער, איך רעד וואס איז געווען ביי אונגארישע זיידעס אין אוסטריע און אונגארן ווי אונז קומען רוב רוב מענטשן פון דא, איז דארט איז געווען די ת"ק יארן האט די קעניג אנגעהויבן זייער שטארק צו נעמען דעם עולם און לאזן די אידן אוועק נעמען די גזירות, מ'האט געלאזט אויס געטאוס, מ'האט געקענט טון ביזנעס מיט יעדעם איינעם, מען קען נעמען א loan פון א באנק, מען קען own ען א ביזנעס, די אלע מיני זאכן וואס האט געמאכט מען קען own ען property אין די צייטן פון די פון די ריזשינער באקאנטע עקס סיפור פאר זיך. דאס איז דאס האט גורם געווען אז דער איד האט זיך געפילט ווי כאילו מען האט אים געעפנט די תפיסה, ער איז געווען א תפיסה, נישט עכט א תפיסה, מען האט זיך איינגערעדט לאמיר זאגן ביז אין א box, מען האט געעפנט דעם box, טייטש מען האט געעפנט דעם box, דו קענסט רעדן צו גוי, קענסט ליינען אלע ביכער, קענסט גיין אין זייער גימנאזיע, מען קען גיין שטודירן, מען קען ווערן א דאקטער, א לויער, און די די קליינע מוחות, די משכילים, וואס רופן די שקצים, זיי האבן געהאלטן אז עס איז א מורא'דיגע, וואס רופן בלשונם, מען וועט זיך קענען אזוי ווי אויפעפענען, מען וועט קענען, גענדיגט מיט די פארקנאקטקייט, נו וואס גייט מען טון? מען וועט ליינען גוי'אישע ביכער, מען וועט ווערן אויפגעקלערט, מען וועט וויסן וואס די גוי טוט. די פראבלעם איז אויב דו ווילסט ווערן א שייגעץ, אלעס פיין און וואויל, דו קענסט דאך נישט קיין ענגליש, קענסט דאך נישט קיין דויטש, קענסט דאך נישט קיין אונגאריש, קענסט דאך נישט קיין אויס, וואס די ערשטע זאך וואס מען האט געדארפט טון איז, כדי צו קענען ארויסגיין, לאמיר עס אנרופן, פון דעם אזוי גערופענע box וואס האבן זיך איינגערעדט זיי זענען, די משכילים, די ערשטע זאך וואס מען דארף טון איז, מען דארף קענען די שפראך. יעצט ווי גייט מען קענען די שפראך? איז די איינציגסטע איינציגסטע געווען איז מען גייט זיך לערנען די כתב ולשון, מען קען ליינען ביכער, איינמאל מען קען ליינען ביכער, פון דארט און ווייטער קענסטו ווערן א דאקטער, קענסט ווערן א לויער, קענסט ווערן אויבערקוקער, ווייל דו קענסט דאך ליינען. יעצט די אלע ביכער זענען געשריבן געווארן, פונקט ווי היינט גייט מען ליינען א book אין ענגליש, אפילו לשון קודש להבדיל איז דא די זעלבע זאך, מען קען שרייבן א book אין פשוטע ענגליש, נאך די א דאקטערישע ביכל צו א ביכל פון א לויער, איז די מין הויעכע הויעכע ווערטער, רוב מענטשן וואס ליינען א צעטל פון א לויער, אפילו זיי קענען ענגליש, כאפן נישט פונקטליך וואס דא גייט פאר, ס'איז עפעס א מינע ווערטער וואס מ'האט נאך קיינמאל נישט געזען. יעצט די די ביכער זענען אויך געשריבן מיט א הויעכע זייער א הויעכע דעליקאט פון א שפראך. יעצט ביי די אויפגעקלערטע חברה האט עס געארבעט אזוי, איך האב געטראפן איינעם אויפן גאס, איך האב געוואלט וויסן צו דער איז פון די אויפגעקלערטע, פון די לאמיר עס אנרופן אזוי גערופענע פארשטייערס, צו פון תמימי לב, וויאזוי האב איך געקענט וויסן? איך האב גערעדט צו אים צוויי מינוט, איך האב געהערט וועלכע מין דויטש ער רעדט. אויב האט ער גערעדט א פשוט'ן דויטש, וואלט איך געוואוסט אז ער איז פונקט ווי א אינגערמאן אין בית מדרש, ער קען אביסל ענגליש צורך פרנסה. אויב האט ער געווארפן אזא הויכן דעליקאט, אזא professional vocabulary, אזא fancy ענגליש, א fancy דויטש, האט מען פארשטאנען אז א פשוט'ע זאך, אז דער מענטש האט זיך נישט געלערנט די שפראך ווייל ער האט געהאט א teacher אין חדר און מ'האט געווארפן tomatoes אויף אים. ער האט זיך געלערנט די שפראך ווייל ער ליינט ביכער. דער איז אנגעליינט מיט ספר ספרי חיצונים פון אויבן ביז אראפ, ווייל ס'איז נישט מעגליך אז א פשוטע אינגערמאן וואס קומט פון עפעס א שטעטל נעבן פראסטיץ דארט אין בעהמען צו עפעס א קליין אינגערמאן אין ניקלשבורג זאל קענען רעדן אזא שפראך, אלא מאי מוז זיין דער פארברענגט גאנצעטע נעכט מיט ביכער, און דעמאלטס בימים ההם פארברענגען מיט ביכער איז געווען להבדיל מ'זאל זאגן פאר איינעם היינט א מענטש איז נישט אפגעהיטן מיט טעכנעלאגיע, געליינט אלעס און געטון אלעס. אטאמאטיש אזא איינער איז געווען לאמיר עס אנרופן איינער וואס איז געווען בעצם נחמץ מכף רגל ועד ראש פון אנגעליינט ספרים חיצונים, אבער דער עולם, די קליינע עולם, די מוחות קטנות, די משכילים האבן זייער ארויפגעקוקט אזא מענטש, ווייל אויב קען ער ווארפן אזא הויעכע דויטש מיינט ער נישט סתם א מענטש, ער איז א געלערנטער, ער ווייסט טוט זיך מיט זיך, ער איז א געלערנטער מענטש, ער איז נישט א חכם. איז דאס האט גורם געווען אז מענטשן זאלן אנגעהויבן ארויפצוקוקן מענטשן וואס קענען שפראך, ווייל אז דו קענסט שפראך מיינט דו קענסט לעזן שפראך, אז דו קענסט לעזן שפראך קענסטו לעזן, אז דו לעזט, ליינסט ספרים חיצונים, א מורא'דיגע מעלה, א גרויסער אויפגעקלערטער מענטש. און דער נאמען איז ווי אונזער זיידעס פלעגן רופן אזא איינעם, מען פלעגט אים רופן א ידעוני, ער ווייסט אלעס, אזא איינער פון די טומאות איז א אויבן ידעוני, א ידעוני איז א פראבלעם, וואס הייסט א ידעוני? ער ליינט ספרים חיצונים, אזוי איז געווען. די מין געדאנק אז א מענטש וואס קען גוט די שפראך איז ארויפגעקוקט, ווייל אזוי ליידער ביי אסאך מאסן, וויבאלד זיי רעדן זיך איין עפעס עפעס וועט זיין גוט מיט אים, דאס האט גורם געווען אז אפילו רבנים פון שטעט, לאמיר עס אנרופן פרייע רבנים, משכילים, צו מער פון די פון די פון די שוואכע חברה פון די רעפארמער רבנים, האבן פארשטאנען אז ווען זיי ווילן כאפן דעם עולם זאל זיי אויסהערן, די איינציגסטע וועג איז זיי זאלן האלטן דרשות מיט די הויכע מינע דויטש, וועט מען זען אז זיי זענען נישט סתם מענטשן, זיי זענען פון די געלערנטע, וועט מען זיי אזוי מחשיב זיין. איז געווען אין יענע יארן אין ת"ק יארן האט זיך אנגעהויבן זייער שטארק אין וויענע אין ווין איז געווען א אזוי האט מען עס אנגערופן א טעמפל און דארט האט מען אנגעהויבן צו איינפירן די וויענע קאורט ס'האט געהייסן אזוי מען האט געטון אפאר זאכן וואס זענען געווען די ערשטע צו טון אז מען האט אנגעהויבן צו מאכן זייער שטארק די ענין פון להתדמות די ערשטע זאך איז געווען די רב האט זיך אויפגעשטעלט רעדן אין א הויכן הויכן דויטש אזוי א פראפעשענעל דויטש אזא פראפעשענעל ענגליש ווי מען האט עס היינט אנגערופן נאכדעם זענען זיי געגאנגען די חברה עכטע שקצים געווען זיי האבן אפגעמאכט זיי גייען אריין נאשן פון די גוים אויכעט האבן זיי אריינגעברענגט אין די בית מדרשים א פיאנא, מען האט אנגעהויבן צו זינגען, ס'איז געווען מיט א כאר, ס'האט מען באלד שמועסט וועט נשמע שפעטער נאך אסאך זאכן, אלעס איז געווען להתדמות. איין פון זאכן להתדמות איז געווען זייער א שטארקע זאך, די דרשות זאלן אויסקוקן להבדיל פונקט ווי די פראפעשענעל רעדנערס רעדן. דער רב דארף זיין א פראפעשענעל, ער קען נישט סתם קומען רעדן, ער מוז זיין פראפעשענעל, ווי ווייסט וואס מיינט פראפעשענעל, איר וועט נישט גלייבן. ווי ווייסט וואס מיינט פראפעשענעל? זייער פשוט, מען וועט גיין נישט מער און נישט ווייניגער צום גלח, מען וועט הערן וויאזוי דער גלח רעדט, דאס גייט מען אריינברענגען להבדיל רחמנא לצלן אין בית מדרש, אזוי רחמנא לצלן, אזוי דאס גייט מען טון. יעצט וואס וואס רעדט דער גלח? דער גלח האט דאך נישט קיין מאמרי חזל, דער גלח האט נישט קיין מדרשים, וואס וואס רעדט דער גלח? דער גלח האט איין עצה, ער קען רעדן לופט, פייער און וואסער, נו איי וויאזוי קען מען אויסהערן לופט א שעה? תירוץ איז זייער פשוט, מען רעדט אזעלכע גרויסע אינטערעסאנטע מינע שרעקעדיגע ווערטער, היינט רופט מען עס אן מען מאלט וואסער, פראפאגאנד, מען פראפאגאנדירט מיט אלע מינע ווערטער, און מען מיינט ער זאגט עפעס, אבער ער ענדיגט רעדן א שעה, וואס האט ער למעשה געזאגט? גארנישט. נאר די וועג וויאזוי ער לייגט עס אראפ מיט די אלע fancy ווערטער מאכט מענטשן פילן כאילו מען הערט דא עפעס א באמבאסטישע זאך, בעצם איז עס לופט, מכף רגל עד ראש, און אין דויטשלאנד האט מען גערופן אזא מענטש נישט מער נישט ווייניגער א פרעדיגער. ער פרעדיגט, פרעדיגט טייטשט ער רעדט, ער רעדט, ער רעדט, בקיצור ער רעדט שטארק, ער נעמט די פייער אין די הענט און די פיס, אלע, וואס זאגט ער? גארנישט. יעצט איינמאל מ'האט אנגעהויבן צו ברענגען די פרעדיגער, ס'איז געווארן א מצב, מ'האט ארויסגערופן בית מדרש, נישט האט מען אריינגעברענגט א רב וואס האט גערעדט הויעכע דויטש, וואס די קינדערלעך, דרייט אין בית מדרש א אינגל, זאגט מען דאס איז דער רב, נו וואס, איך וויל וויסן ווער דער רב איז, האט ער נישט געהערט פון רב דברי חזל, ער האט געהערט פון רב הויעכע דויטש, אה, איז וועם קוקט מען ארויף, דער וואס קען הויעך דויטש. פשט אז די גאנצע ציבור, די יונגווארג, האט אנגעהויבן צו כאפן אז אזא מענטש דארף מען ארויפקוקן. יעצט ועל כולם האט דאך יענער אנגעהויבן צו רעדן פייער און פאר וואסער אן קיין חזל, סתם גענומען פסוקים און איבערגעטייטשט פון פסוקים און געמאכט וואס ער האט געוואלט. דא קומט נאך א וויכטיגע יסוד, וואס די זאך האלט נאך אן עד היום הזה, אז די אלע וואס האבן גערעדט געפרעדיגט אן קיין דרשות חזל, האבן קיינמאל נישט געוואלט האלטן דרשות בין אדם למקום. ווייל בין אדם למקום, ווייס נישט, מען לייגט ארויף אויפן עולם אלע, אלע דרשות געבן אדם לחבירו און בדרך ארץ. מען דארף זיין nice, מען דארף האלטן א טיר אפן פאר א צווייטן, חילול השם, מען דארף וויסן וויאזוי מען רעדט מיט א צווייטן, דאס זענען ענינים מוסר'דיגע זאכן וואס יעדער פארשטייט, אזא מין דרשות מען קען זאגן להבדיל ביי א גוי אויך, האט ליידער נישט קיין מיטן באשעפער מיט די תורה מיט גארנישט, אזא געפילישע זאכן, אזוי פלעגט אנגיין די פרעדיגעריי די דרשה, אבער ס'איז געקומען ביי די שוואכע חברה, די ערשטע פלאץ אריינקומען פרעדיגעריי ביי מ'קען זאגן א אמת'ע בית מדרש צווישן אנשי שלומינו ווי מ'האט עס אזוי געקענט אנרופן היימישע מענטשן, איז געווען די פרשה אזוי, די פרשה איז געווען. א געווען איז א און און דער גאון ר' מרדכי באנעט איז געווען באקאנט רב המדינה, און ר' מרדכי באנעט האט געהאט א תלמיד וואס דער תלמיד האט געהייסן דער תלמיד האט געהייסן יודא לייב שוואב, דער יודא לייב שוואב איז געווען א קודם געלערנט ר' מרדכי באנעט, און שפעטער האט ער געדארפט די חתם סופר זאגן זיי אביסל, ער איז שוין געווען אבער מ'זאגט אביסל אנגעפיקעוועט מיט די וויענע מנהגים אין א בית מדרש, און ער האט זייער שטארק געוואלט ווערן א רב, און ר' מרדכי האט געטון וואס ער קען ער זאל נישט ווערן קיין רב, ווייל ער האט שוין געשמעקט אז ער איז נישט קיין רב נאר אזא שטיקל ראבינער לאמיר עס אנרופן. למעשה האט ער נישט געהאט קיין בית און געמוזט געבן היתר הוראה, אבער למעשה האט ער פרובירט וואס ער קען זאל נישט באקומען קיין פאסטן אין ערגעץ. ר' מרדכי איז אוועק, האט חתם סופר מורא'דיג אויך אנגעדרייט זייער שטארק אז די שוואב זאל נישט קענען באקומען קיין שום רבנות פאסטן, ווייל די עולם האט געשמעקט. עס האט געהאט אביסל א חוש הריח, האט געשמעקט אז דער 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 איז נישט דא דא אויפצוטון פאר אידישקייט, ער איז דא אריינצוברענגען להתדמות און מאכן אריינברענגען גוי'אישע זאכן אין די קהילות. איז געווען דארטן דעמאלטס דער נעקסטער רב המדינה נאך ר' מרדכי בנעט איז געווען הגאון ר' נחום טריביטש האט ער געהייסן, און ער האט אויך זייער שטארק אנגעדרייט אלע מיני וועגן זאל נישט באקומען קיין רבנות פאסטן, למעשה וויבאלד ער איז געווען א אויפגעקלערטער ער קענט א גוטן דויטש האט ער זיך געקענט גוט מיט די רעגירונג, בקיצור מען האט אים נישט געקענט צוריקהאלטן ער האט באקומען אנשטאט א רבנות אנשטאט צו געהייסן פראסטיץ וגם דער דן ידין קומט פון דארט רבי דניאל א דיין פון חתם סופר איז געווארן דארטן רב פון דעם שטאט, און די ערשטע זאך וואס האט איינגעפירט איז געווען אז די רב קומט ארויף און האלט דרשות אין הויעכע הויעכע דויטש. טייטש דויטש, לאמיר אויסשמועסן אביסל אידיש און דויטש, די חילוק איז, אויסשמועסן טאקע יעצט, אנגעהויבן צו רעדן הויעכע דויטש. און פארשטייט זיך ר' נחום טראביטש איז געווען דעמאלטס רב אין מדינה, געווען מורא'דיג אויפגערעגט אויף דעם, ווייל ער האט געהאלטן אז די ערשטע נארמאלע בית מדרש, מען הייבט אן אריינצוברענגען הויעך דויטש, און דאס טייטש מען ברענגט אריין גוים להתדמות, מען מאכט נאך גלחים מיט פרעדיגערס אן קיין מאמרי חזל, און דאס איז די מינע דרשות וואס וואס איז קעגן וואס מ'האט מקבל געווען, און די גאנצע די גאנצע עולם הייבט אן ארויפצוקוקן ווער עס קען דויטש, און אז מען קען דויטש ליינט מען דאך, און אז מען ליינט, ליינט מען ספרים חיצונים, אז מען ליינט ספרים חיצונים, איז מען דאך איז מען דאך פארפוילט, ווי קומט דאך אויס ווי פארפוילט דעם גאנצן ציבור דא, וואס וואס האט דאך האט דאך נישט קיין פנים עס אפשטעלן, אבער ער איז געווען סאך שטערקער פון דעם, מען האט נישט געקענט, ער האט געהאט connections מיט די רעגירונג, מען האט גארנישט געקענט טון. איז דער רבי נחום טריביטש האט געשריבן א ספר וואס הייסט שלום ירושלים, דאס איז א פירוש אויפן ירושלמי, און דארט אינעם ספר געפינט מען א אינטערעסאנטע זאך וואס דאס טוט אויסלערנען דעם ציבור אז יעדע מאל מען טרעפט אין א ספר די ווארט עיין דארף מען טאקע מעיין זיין, עיין איז נישט א סגולה, עיין איז נישט קיין עצה, עיין איז א פאקט אז דו ווילסט וויסן וואס דא שטייט מוזטו מעיין זיין. אין די ירושלמי מסכת שבת זאגט די ירושלמי אז מען האט גוזר געווען י"ח דבר, אכצן זאכן האט מען גוזר געווען שמאי בית שמאי קעגן בית הלל. איין פון די זאכן וואס שטייט דארטן איז גזרו מ'האט גוזר געווען על הלשון אויף די שפראך. וואס טייטש אויף די שפראך? די קרבן עדה מסביר, מ'האט גוזר געווען אז מ'זאל נישט לערנען מיט קינדער די גוי'אישע שפראך, ווייל אויב מ'וועט לערנען גוי'אישע שפראך וועלן זיי ווערן נתקרב צום גוי, וועלן זיי ליינען ספרים חיצוניים, מ'פארשטייט אליין וואס ווי מ'וועט אנקומען מיט דעם. די פני משה האט א שטיקל קשיא די פני משה זאגט אז מ'רעכנט אויס זעט מען אז דא ניינצן זאכן נישט אכצן. לערנט די פני משה פשט אז על הלשון ועל עדותן איז די זעלבע זאך, אויפן שפראך איז נישט דא י"ח דבר נאר אויפן עדות'שאפט פון א גוי איז דא י"ח דבר, בקיצור צוויי וועגן צו לערנען פשט אין די ירושלמי. אבער לויטן קרבן עדה כפשוטו שטייט אין ירושלמי זייער קלאר י"ח דבר ועל הלשון אז די שפראך פון די גוי איז א זאך וואס מ'האט אויף דעם געמאכט א גזירת י"ח דבר. די זעלבע זאך אבער מסכת שבת ווערט נישט אויסגערעכנט אלע י"ח דבר. דאס איז א עקסטערע ליסט, מען רעדט פון אפאר זאכן, אין בבלי איז דא אפאר זאכן, ירושלמי איז דא א אנדערע ליסט, אלע אויסגערעכנט איינס אונטער די צווייטע. יעצט איז, אבער מען רעדט די זעלבע מעשה, כ'מיין ירושלמי האט א ערגערע מעשה, ירושלמי האט גענומען א חרב און גוזר געווען בחרב, מ'האט געוואלט הרג'ענען א מענטש, און ס'איז אסאך ערגער געווען. איז וויאזוי איז תוס' גראדע ברענגט, גראדע תוס' שבת ברענגט אראפ די לשון ירושלמי. על כל פנים וויאזוי זאל נאר זיין, די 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 על הלשון אויף די שפראך. שרייבט אויף דעם דער גדול רבי נחום שרייבט אין ספר שלום ירושלים, מכאן, פון דעם שטיקל ירושלמי, איז א תוכחה נפלא אויף די מצב בדורינו, שרייבט נישט וואס. וואס טוט זיך אז מיט דעם על הלשון איז נישט אזוי פשוט, עפעס א שטיקל תוכחה אויף דעם, שרייבט ער אזוי, באמת קען מען זאגן אז לשון מיינט נישט די שפראך, לשון מיינט חכמת היוונית, נישט די לשון אליין, אבל עיין במסכת בבא קמא, קוק אריין מסכת בבא קמא דף פ"ו דף פ"ז וועסטו זען ווי וואס איך זאג יעצט. שוין, דארף מען דאך נאכקוקן עיין, געבט מען עפן אויף די גמרא, זעט מען די גמרא פונקט פארקערט, די גמרא זאגט, לשון יוונית און חכמת היוונית זענען צוויי אנדערע זאכן, עס איז אסור לשון יוונית פונקט ווי חכמת היוונית. קומט אויס ער ברענגט א ראיה פון א גמרא וואס די גמרא שטייט פונקט פארקערט וואס ער שרייבט דא, ער הייבט אן אזוי, מכאן פון די ירושלמי זעט מען אז מ'טאר נישט האלטן קיין דרשות בלשון העמים. אבער בלשון העם מיינט נישט בלשון, ס'מיינט חכמת, עיין בבא קמא, אז וואס? ס'מיינט יא לשון, דאך לכאורה א סתירה מיניה וביה, קלעבט נישט איין ווארט מיטן צווייטן. אויף דעם שטייט אין ספר לב העברי, ברענגט אראפ רבי עקיבא יוסף ברענגט אראפ דעם שטיקל, אז ער גייט נאכזאגן פון א אידן וואס האבן זיך געדרייט צוזאם מיט רבי נחום, אז בעצם האט ער געוואלט שרייבן כפשוטו, מכאן טאר מען נישט האלטן קיין דרשות אין בתי מדרשים אויף לשון. נאר האט ער געוואוסט גלייך דעמאלטס איז געווען די חברה פון די צענזור, און אויב מ'וועט אים כאפן מיט אזא שטיקל מיינט פארוואס ווילסטו נישט רעדן די שפראך פון די מדינה ווייל דו ביסט אויבער חכם, די מלך הייסט מ'זאל יא קענען די שפראך מ'זאל זיך אויסמישן מיטן גוי, דאס איז דאך די תכלית פון די גאנצע זאך פון קענען שפראך, שרייבסטו אז מ'טאר נישט קענען די שפראך? האט ער אריינגעשריבן א ספר מכאן תוכחה, כ'האב מורא געהאט, שרייבט ער ווידער לשון מיינט עס נישט, עיין בבא קמא, און ער האט געהאפט יעדער וועט אריינקוקן אין די בבא קמא און זעהן אז בעצם שטייט אין בבא קמא פארקערט ווי שטייט אין דעם ספר, נישט אז כפשוטו ווי מ'דארף לערנען דעם שטיקל, נישט קלעבט זיך נישט איין שטיקל מיטן צווייטן. אבער ער געווען פון די ערשטע וואס האבן אנגעהויבן צו פירן א מערכה מיט די מיט דעם ענין. יעצט לאמיר אביסל אויסשמועסן פאר מיר צוגיין צו די פונקטליכע חתם סופר, פשוט א פשוט א פראקטישע זאך, א הקדמה פאר מ'גייט אריין ווייטער פשוט צו פארשטיין. יעצט רעדט מען פון שפראך, מ'דארף טאר נישט רעדן גוי'אישע שפראך, א ירושלמי. לאמיר טראכטן פארוואס רעדט מען נישט קיין לשון קודש? פשוט נישט, כלל ישראל האט דאך א שפראך, לשון הקודש, כה תברכו בלשון קודש, וואס רעדט מען נישט לשון קודש? איז היינט דאך נישט קיין שום ספק שבעולם, היינט איינמאל ס'איז געווארן ס'איז געווארן ענין פון העברעיש, מ'דארף דאך נישט רעדן פון דעם, אבער פשוט אויב מ'רעדט פון פינף דור צוריק, וואס וואס רעדט מען נישט לשון קודש? איז דא צוויי תשובות וואס מ'קען ענטפערן שנעל פארן עולם, איין תשובה איז פשוט, וואס שטייט אין חתם סופר אין הגהות אין שלחן ערוך אין אורח חיים סימן פ"ה, אז דער מגן אברהם ברענגט אראפ אז במקום במקום וואס ס'איז דא עבודה זרות, גילולים, טאר מען נישט רעדן קיין לשון קודש. זאגט דער חתם סופר אז פשט איז אידן זענען אריינגעגאנגען אין גלות נאך בית המקדש, טאג אן אומצוגיין צו די כשדים צו די אלע פלעצער די רוימער ס'איז געווען פיל מיט עבודה זרות, אטאמאטיש האט מען נישט געוואלט רעדן די בלשון לשון קודש ווייל מ'טאר נישט רעדן קיין לשון קודש פאר עבודה זרות, האט מען אנגעהויבן צו רעדן אראמיש אדער אנדערע שפראכן וואס זענען ענדליך צו לשון קודש, ווייל מ'האט נישט געוואלט נוצן לשון קודש במקום וואס איז דא גילולים, אזוי לכבוד די גלות האט זיך עס געטוישט, אזוי זאגט די חתם סופר. דער רבי ויואל משה אין שלש אין מאמר לשון קודש זאגט דער רבי א אנדערע בחינה, דער רבי בויט אויס אין שס און פוסקים אז לשון קודש איז נישט געווען קיין שפראך וואס צוויי אידן האבן גערעדט איינער מיטן צווייטן, עס הייסט דאך לשון קודש פאר א סיבה. ס'איז געווען א הייליגע שפראך וואס מ'האט גענוצט נאר פאר לימוד התורה, פאר רעדן אין מצוות יום טוב, ווען צוויי אידן האבן זיך געשלאגן אויפן גאס האט מען נישט גענוצט קיין לשון קודש, לשון קודש איז א הייליגע זאך, אבער לשון קודש האט מען נישט גערעדט, פיין. אויב רעדט מען נישט לשון קודש, וואס רעדט מען יא? דארף מען דאך רעדן לשון העמים. געבט מען א קוק, זעט מען ניין, די עולם רעדט אידיש. וואס איז דאס אידיש? ווי איז דאס געבוירן געווארן אידיש? איז אזוי. בעצם די היסטאריע אויף אידיש קען מען האלטן א לאנגע שיעור פאר זיך אליין, אבער איך וויל נאר צוקומען צו די סטארי מ'זאל פארשטיין וואס טוט זיך. איז אזוי. די סמק ברענגט אראפ להלכה למעשה, די סמק פסק'נט אזוי, איינע פון די לא תעשה'ס, בחתים לא תלכו, איז די לשון העמים און די לשון ישראל טאר נישט זיין די זעלבע, טאר נישט זיין די זעלבע שפראך. די ב"ח ברענגט עס אראפ אין סימן קע"ח, דעם סמק להלכה, אז א איד'ס שפראך דארף זיין אנדערש ווי א גוי'ס שפראך, יעצט כפשוטו לערנט מען פשט, א אנדערע שפראך, אז די גוי רעדט ענגליש זאל די איד רעדן ספאניש, ס'איז אינגאנצן אנדערש, עפעס א אנדערע שפראך. למעשה קומט די חתם סופר אין די תשובות, און די חתם סופר שרייבט אין די תשובות די ווערטער אין אבן העזר חלק ב' סימן י"א, זאגט ער אזוי, אז ס'נישט קיין שום ספק אז די קדמונים האבן געקענט א גוטע האבן געקענט גוט די גוי'אישע שפראך, זיי האבן דאך געוואוינט אין דייטשלאנד, זיי האבן געוואוינט די אלע מקומות זיי האבן געוואוינט, און דווקא זענען זיי געגאנגען ווייל די האבן דאך א חידוש פון סמק און ב"ח, על פי הלכה בחתים לא תלכו, ירושלמי לא גזרו לשונם, אז מ'טאר נישט רעדן ווי די גוי, האבן זיי גענומען די שפראך וואס מ'האט גערעדט אין די מדינה און זיי האבן עס משנה געווען. פארוואס? ווייל בחתים לא תלכו טייטש זאלסט נישט אויסקוקן ווי די גוי. איינמאל איך האב א שפראך, אפילו ס'קומט ארגינעל פונעם גוי, אבער ווען מ'זעט אז עס איז נישט די גוי'ש שפראך, ער רעדט מיט א אנדערע דעליקאט, א מענטש רעדט היינט אידיש אין דייטשלאנד, אפשר אין שוויץ דויטש אפשר איז אנדערש, אבער מ'קען כמעט נישט פארשטיין וואס ער רעדט, ווייל ס'איז אביסל אנדערש, איי ס'קומט בשורשו פון דייטש, און מ'האט עס משנה געווען, ווייל איינמאל מ'האט משנה געווען דעם שפראך, דאס האט שוין געמאכט גענוג דעם שינוי אז ס'זאל נישט זיין עבירה פון לא בחתים לא תלכו ווייל ס'איז שוין אנדערש ווי דער גוי, ווי די לשון חתם סופר איז, ווען מ'הערט א איד רעדן זאל מען זען אז דאס איז זרע ברך השם, דאס איז עפעס א אנדערע שפראך, דאס איז נישט דאס איז נישט די זעלבע זאך פון פריער, ס'איז אביסל אנדערש. פארדעם טאקע שרייבן זיי אלע אז אלעס אלטע סידורים פלעגט שטיין אז דאס איז עברי טייטש, נישט געשטאנען קיינמאל עברי דייטש, ווייל טייטש און דייטש איז א אנדערע זאך, און וואס מיינט עברי טייטש? טייטש אזוי, אפילו ווען מ'האט גערעדט דויטש, און מ'האט עס משנה געווען פון דייטש צו טייטש, דאס איז אנדערש, אנדערע דעליקאט, האט מען עס אבער אפגעמאכט מ'זאל נישט שרייבן די ווערטער מיט דויטשע אלפאבעטן, מיט היינט רופט מען עס ABC, מ'האט געשריבן די שפראך פון דויטש טייטש מיט עברי אותיות, דאס טייטשט עברי טייטש, אונז האבן געמאכט א שינוי צוויי שינויים, שינוי א' איז אז מ'האט געשריבן דעם שפראך נישט מיט אלפאבעטן פונעם גוי, צווייטע שינוי איז געווען אז מ'האט משנה געווען די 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 דעליקאט, די הברה פון די ווערטער. דאס איז געווען אזוי האט מען זיך משנה געווען. דער רבי שרייבט שוין דברי יואל פרשת שמיני, אז איינמאל כלל ישראל איז צוזאמגעקומען און מ'האט געמאכט אז אידיש, לשון אידיש, זאל זיין נבדל פון די גוי, האט עס ממש א קדושה, די שפראך, ווייל דאס איז א חלק פון די שפראך וואס האט באקומען זיך א קדושה פון קדושת ישראל, די עולם רעדט די שפראך, אז מ'וויל זיין נבדל פון די גוי, האט עס אין זיך א מורא'דיגע קדושה. פארוואס? ווייל מ'האט נישט געוואלט רעדן די שפראך פון א גוי. פרעגט א שואל אן דעם דעם שיח יצחק ווערבער רב פון די תשובות אין סימן תל"ו, טייטש מ'קען נישט קענען, מ'טאר נישט קענען די גוי'אישע שפראך. סנהדרין האט דאך געדארפט קענען עיין בית לשונות. שרייט אים צוריק איך פארשטיי נישט רעדט יעצט אויף וועם די קשיא יעצט? אויף די סנהדרין פרעגסטו? טו מיר א טובה. ס'איז דאך געווען מ'רעדט דאך פון אידן וואס געהאט כל התורה כולה געזיצן בלשכת הגזית ס'איז געווען א ענין נאך מ'האט געקענט כל התורה כולה דארף נישט מיינט זיי האבן אנגעהויבן קודם מיט ענגליש שפאניש פראנצויזיש נאכדעם זענען זיי געגאנגען צו די גמרא מ'רעדט ס'רעדט זיך גאנץ אנדערע גאנץ אנדערע זאך נישט יעדער נישט מ'רעדט דאך נישט קיין יעדער באקאנטע מעשה פון די חסידישע רבי מ'האט דאך געהאט מיט די מאנטעפיורי האט דאך געטענה'ט מ'דארף אויסלערנען דעם גאנצן עולם קענען די גוי'אישע שפראך די מורא'דיגע ראיה פון די מגילה, זעהן מיר דאך אז די גאנץ כלל ישראל איז אויסגעלייזט געווארן וויבאלד מרדכי האט געקענט די שפראך פון בגתן ותרש. האט ער געקענט אויסזאגן פאר אחשורוש, דאך לכבוד דעם יעדער אויסגעלייזט געווארן, זעהט מען דאך פון דעם אז ס'איז א מעלה אז מ'קען די גוי'אישע שפראך, האט ער האט דאך נישט פונקט פארקערט, וויבאלד די אידן האבן נישט געמעגט קענען די גוי'אישע שפראך, האט דאך די בגתן ותרש פארשטאנען אז זיי מעגן רעדן די שפראך ווייל קיין אידן פארשטייט עס נישט. אבער מרדכי האט געווען סנהדרין, סנהדרין עפעס א עקסטערע ענין, זיי האבן געדארפט קענען די שפראכן, עפעס א עקסטערע, פאר דעם איז ארויסגעקומען די נס, אבער אויב וואלט נאר יעדער געקענט וואלט מען זיך שוין נישט גערעדט, וואלט נישט ארויסגעקומען די נס פורים, פונקט פארקערט זעט מען פון די זעלבע מעשה. אבער דאס איז פשוט אפגעלערנט. פאר דעם שרייבט די יעבץ אין זיין סידור, איז באקאנט אונזער אונזער זייט האט זיך שוין אוועקגערוקט פון דעם סידור, וואס? וואס פרעגט איר? אה, ס'איז א גוטע שאלה. יעצט דארף מען זאגן, שפעטער איבערשמועסן די אמרי דוד, אדער האט מען גערעדט אראמיש, אדער האט מען גערעדט יוונית אנדערש אויסגעשמועסט, כ'וועל באלד זאגן, באלד חיפה מחלוקת פון רמ ש, באלד רעדן דעם סייעתא דשמיא, תנאים, מ'וועט רעדן, מ'וועט באלד אויסשמועסן מ'האט גערעדט ספרדים, ווייל אפילו די ספרדים האבן יארן לאנג נישט גערעדט קיין ספאניש, זיי האבן גערעדט א שפראך וואס האט געהייסן לידאנא, דאס איז א שפראך וואס איז אזוי ווי ספאניש, מיט אזוי ווי אונז מאכן מיר פון דייטש טייטש, האבן זיי געהאט א שפראך וואס איז געווען פון ספאניש צו לאדאנא, דאס איז געווען אביסל א אנדערע מין ספאניש ווי סתם א געהעריגע ספאניש וואס איז דא, היינט איז שוין די שפראך מער ווייניגער בטל געווארן, אבער ס'איז געווען אזא מין שפראך. יעצט אפילו א איד דארף אמאל אין ביזנעס יא רעדן ענגליש, צו דארף זיך טרעפן רעדן ענגליש מיט איינעם, וועט מען באמערקן אז א חסידישע אינגערמאן וועט אייביג רעדן מיט א מיט א מיט א אנדערע הברה, ער וועט אייביג רעדן מיט מיט היינט רופט מען עס נישט קיין professional ענגליש, ער וועט אויסהאקן די ציין, ער וועט נישט קענען געהעריג זאגן פארשידענע אותיות, אסאך מאל קוקט מען זיך אזוי אן אזוי איך בין נישט איך נישט קען נישט אזוי גוט ענגליש, די יעבץ שרייבט אין זיין סידור שרייבט די יעבץ אז ווען ס'מאכט זיך אמאל א מענטש דארף יא רעדן בלשון העמים, די לשון איז אז מ'זאל רעדן באופן שני, מ'זאל זען אז דאס איז א איד, דאס איז אנדערש. דער לויער רא שרייבט אין שש יסודות תשובה אין חלק א' סימן ר', שרייבט ער אזוי די ווערטער, אז ווען א מענטש רעדט שוין יא ענגליש זאל ער זיכער מאכן ער רעדט נישט בלשון צחה, אזא fluent ענגליש, נישט ווארט נישט אויסהאקן די ציין אבער אז מען זאגט היינט מען זאגט נישט עפן אויף די window עפן אויף די ווינדאו מאכט עפעס א שטיקל שינוי מען הערט אז דאס איז נישט דאס איז נישט עפעס די זעלבע דאס איז עפעס א אנדערע זאך אינגאנצן ווייל אזוי אפילו מען רעדט דעם גוי'אישן שפראך איז אבער דא אין דעם שפראך א א א שינוי מען זעט אז דאס איז נישט דאס איז נישט ער איז נישט קיין גוי, ער קומט פון א צווייטע פלאנעט, ער באלאנגט נישט דא. און ער זאגט א חידוש זאגט ער די סארס טשיף, איך האב גראדע גערעדט צו א איד היינט וואס ער רעדט א גוטע ספאניש, ער קומט פון בוענאס איירעס, ער זאגט מיר היינט איז שוין נישט אזוי, ער זאגט ער שרייבט אבער די סארס תשובה אז אפילו אידן וואס רעדן ספאניש וועלן רעדן א אנדערע ספאניש ווי די גוי רעדט ספאניש, מען הערט א שינוי אין זייער ספאניש, אפשר אמאל אין בימים ההם זאגט מען היינט די אידן וואס וואוינען אין South America נישט ממש אזוי, בקיצור אבער אזוי שרייבט ער אין די תשובות. ווייל דאס איז מען שוין מקיים אזוי, ווייל איינמאל מ'רעדט די גוי'איש שפראך האט מען נאך א שאלה פון ולשונם פון די גאנצע זאך, איז דאס אמאל זיכער אז דאס איז געזאגט געווארן על פי הלכה, און אפילו על פי סוד זאגן זיי אן א אינטערעסאנטע זאך, אסאך מאל האט מען צוטון מיט א פאספארט, מ'גייט אריין אין א שטאט, מ'האט די פאספארט אפגעלאפן, מ'מוטשעט, מ'שטעלט זיך אפ ביים גרעניץ, און מ'זאגט צו מה בנס הסגולה, מ'וויל ארויסקריכן פון דעם פראבלעם, איך וויל זאגן א מורא'דיגע ווארט פון פנחס קאריצער, א סגולה וואס מ'קען פארשטיין על פי שכל. פנחס קאריצער שרייבט, אויב א איד קומט אן ביי א גרעניץ און ער האט נישט קיין פאפירן, צו ער דארף דורך גיין א מכס, צו ער דארף דורך האבן צו טון מיט א גוי, און עס איז צרות, די פאספארט איז אפגעלאפן, בקיצור עס איז א פראבלעם, איז דא א סגולה אז דער מענטש זאל קיינמאל נישט רעדן די שפראך פון דעם אפיסער צו פון דעם מדינה ווי ער וואקט אריין, למשל איד פארט אריין פארט אריין קיין קענעדע דארט רעדט מען פראנצויזיש אזוי זאל נאר זיין, צו פון אמעריקא ער צאלט די גוט קומט אהער, די רגע זאגט דער פנחס קאריצער ווען דו זאגסט פארן agent איין ווארט ענגליש, yes, no, מיטן רעדן די שפראך פון יענע מדינה, אזוי איז עס פנחס קאריצער, די זעלבע שטייט אויך אין בני יששכר, איז וויבאלד יעדער שר, יעדע מדינה האט א שר, איז וויאזוי ווערט מען נכנע תחת השר של אותה אומה, דורך רעדן די שפראך פון יענע אומה, איז מען ממליך אויף זיך כאילו דעם שר פון יענעם אומה, א געפערליכע זאך. איז דאס אז דער גרעניץ באאמטער קען דיך ארויסווארפן, טייטש אז ער איז שולט אויף דיר. ווילאנג דו רעדסט נישט די שפראך פון די מדינה, קען ער אויף דיר קיין שליטה נישט האבן. זאג, ווייז מיט די הענט און מיט די פיס, רעד אידיש, לאז דיך נישט אנקומען צו דעם שפראך, ווייל די שפראך איז נישט נאר א גערעדעכץ, על פי סוד האבן אונזערע רעבעס געזען אז דאס איז עפעס א ענין, עפעס א העכערע זאך, עפעס א ענין פון עפעס א קבלת עול פון די חברה. ווילאנג דו רעדסט נישט דעם שפראך, קענסטו זיין רואיג. פרוביר נישט צו. עד היכן הדברים מגיעים. אבער זאגט על פי הלכה האט מען געשמועסט פריער פון יעבץ, א מענטש קען רעדן א גוטע ענגליש, אבער אז ס'איז אביסל צוהאקט דארטן האט מען שוין מקיים געווען דעם י"ח דבר אז ס'האט שוין נישט, ס'איז נישט דורך פון לשונם. רבי הלל קאלאמייער שרייבט אז אידן האבן נישט אין מצרים, פשט אידן האבן נישט שלא שינו לשונם האבן נישט גערעדט קיין מצריש, כמה וכמה ראיות מ'האט יא גערעדט, און די מצריש פון א איד איז געווען עפעס אזא צוקלאפטע מצריש, ס'איז געווען עפעס אזא, ס'איז געווען אזא צוהאקטע, ממילא קומט אויס דא איז געווען גאנץ אנדערש די מעשה, דא רעדט מען פון א מציאות מ'האט געוואלט האלטן דרשות אויף הויעך דויטש, הויך דויטש האט געמיינט מ'האט געוואלט נישט רעדן דויטש, וואס דאס איז וואס דייטש איז נישט טייטש, מ'האט געוואלט רעדן הויך דויטש אין בתי מדרשים, professional professional דרשות, געב אויב א משל, ביז היינט קען מען עס אויך זען, ס'דא פארשידענע בעל דרשנים וואס רעדן אין ענגליש, און עס קומט א אינגערמאן ער וויל הערן די ענגלישע דרשה, מ'וואלט זען פונקטליך וויאזוי, אבער ער וויל הערן דעם דרשה, און ער פילט אליין אז דריי פערטל ווערטער פארשטייט ער נישט. ס'איז עפעס א מין ענגליש מ'הערט נישט סתם אזוי, ווערט שווער א קשיא פארוואס רעדט יענער אויף די מין שפראך, תירוץ אויף די שאלה איז ווייל עס זאל זיין מער מער professional, די לשון פון תשובות בית היוצר איז געווען ער רב פון חוסט, שרייבט ער אזוי אין די תשובות אין סימן מ ג, שרייבט ער רוב פון די דרשות ווערן געזאגט אין די הויעכע הויעכע דויטש, רוב עולם פארשטייט נישט קיין אות אחת. איי וואס זיצסטו דארטן? און מען פילט זיך מער אזא professional ווען מען הערט אזא מין דרשה, מען איז א חלק פון אזא זאך, דארף נישט קיין איינווארט וואס גייט, אבער דער בעל דרשן האט געטרייט צו רעדן אויף די וועג כדי צו קענען ווערן אזוי אויב זאל מען ארויפקוקן, וואס די תכלית איז געווען, גיי נאכאמאל, רעדן דויטש האט געמיינט אז ער איז אויפגעקלערט ווייל ער קען ליינען ביכער, ווייל ער קען ליינען ביכער ווייסט ער אלעס, אויטאמאטיש דארף מען אים ארויפקוקן ווייל ער איז א גאנצע יש, דאס איז געווען די שורש פון הויכע דויטש, מ'האט אריינגעברענגט אין די דרשות. דער חתם סופר זיכער געהאט א מורא'דיגע מלחמה קעגן דויטש און קעגן רעדן דרשות און קעגן רעדן דרשות בלשון עכו"ם, ער שרייבט אין די תשובות אין השמטות סימן קצ"ז שרייבט ער אזוי, א רב וואס רעדט דויטש אדער שפראך פון לאומים ביים דרשה איז דאך א סימן דברים פשוטים, איינס מיט איינס, אז ער ליינט ספרים חיצונים. אויב ליינט ער ספרים חיצונים איז ער דאך א איז ער דאך אן ענדע צדיק, נישט דא וואס צו רעדן. קומט דאך אויס אז א רב וואס רעדט ביי זיך אין בית מדרש לשון העמים איז כאילו מעמד אשירה בבית מדרש, א מורא'דיגע לשון, וואס ווער איז דער מענטש? פון ערגעץ קומט דאך אז ער רעדט אזא שפראך. אבער אין פרעשבורג אין סוף ימיו פון חתם סופר האט זיך אנגעהויבן גרויס הזנחה צו אידישקייט כידוע, און ווילאנג חתם סופר האט געלעבט האט חתם סופר ברוב קדושתו געקענט האלטן קאנטראל, אבער מיט דעם אלעם סוף ימיו איז געווען גרויסע הזנחה דארט אין שטאט, און אויף דעם האט חתם סופר אריינגעשריבן אין זיין צוואה, איינע פון די לאנגע צוואות חתם סופר זאגט אזוי, אז דער נעקסטער רב וואס מען נעמט אויף, אדער דער נעקסטער מגיד אין פרעשבורג לאחר פטירתו, לא ידרוש זאל נישט דרש'נען בלשון לעז, ס'איז צוואות צוואות פון פון חתם סופר, און ס'קומט אין די צוואה קומט אויך צו א ברכה, אויב יא, לא יאריך ימים, כ'זאג עס בלשון ברכה, ווער ס'וועט יא רעדן, וועט רחמנא לצלן נישט האבן קיין אריכות ימים, אזוי שרייבט אין די צוואה פון חתם סופר. חתם סופר גייט אוועק פון די וועלט תקצ שרייבט ווערט געשריבן די תשובה וואס כ'האב פריער געזאגט וועגן רעדן ענגליש אשירה, תר פטירת חתם סופר, און תר, מען גייט שפעטער תר י תרז הייבט אן צו ווערן א מורא'דיגע pressure אין פרעשבורג אז מען זאל אויפנעמען א געהעריגן מגיד וואס רעדט הויעך דויטש. און די חידוש איז, די כתב סופר איז דארטן רב אין פרעשבורג, און די כתב סופר האט דאך געוואוסט פון טאטנ'ס צוואה, און האט דאך אוודאי געוואוסט פון תשובת חתם סופר, און חתם סופר האט א גאנץ לעבן זיך געשלאגן אויף די לעז, ער האט דאך ארויסגעטראסקעט ארויסטראסקען דעם אריה לייב שוואב דארטן צוזאמען מיט דעם טרעביטש צוואנציג יאר פריער, און מ'האט דאך פארשטאנען זייער קלאר אז חתם סופר וויל דאך נישט מ'זאל רעדן קיין דויטש אין א בית מדרש. מיט דעם אלעם, מ'וועט אויסשמועסן יעצט פארוואס, גייט דער כתב סופר און נעמט אויף א מגיד אין פרעשבורג וואס האט געהייסן ר' שרגא פייש פישמאן, וואס דער ר' שרגא פייש פישמאן האט געהאט גאר גרויסע תלמידים, איך געב פאר אן א משל א משל ווער ס'איז געווען זיין תלמידים, דער בעל הלכות רבצא לשבתא, דער שימיאנער רב, איז געווען א תלמיד מובהק פון אים, און באקאנט שימיאנער רב איז געווען א איד א בעל רוח הקודש עד להפליא, ס'איז געווען די פון פאפא איז געווען די פאפא דיין רב האפמאן אויך געווען א איש קדוש מאוד, רב געווען קיין ירושלים וואוינען סוף ימיו, אלע אידן זענען געווען גרויסע בעלי רוח הקודש, און זיי זענען געווען תלמיד פון דער פישמאן, דער פישמאן האט דא א שיינע ספר ס'הייסט אור שרגא, דאס איז אין די חידושים וואס ער האט געזאגט דארט אין די פרעשבורג, און אויף דעם שרגא ר' שרגא פייש פישמאן זאגט מען אזוי, מי שלא שמע דעם אותו מגיד רעד האט קיינמאל קיין מגיד נישט געהערט רעדן, ווער ס'האט געהערט זיין נשמת פלאם פייער געווען. so מ'נעמט אויף דעם מגיד. מגיד קומט אריין בית מדרש הייבט אן פארצוהערן פארן עולם דרשות אין א דויטש, professional דויטש, נישט אידיש ווי אונז רעדן מיר, נאר אזא קלאסישן קלאסישן דויטש. און די תלמידי חתם סופר, די עלטערע תלמידי חתם סופר, לאמיר אנרופן די הגאון הגאון הקדוש רבי הלל קאלאמייער און די אנדערע, האבן נישט געקענט אויסהאלטן וואס דא גייט פאר. דא באתרא דמר האבן געהאט א רעבין דא, האט זיך געשלאגן מיט די מיט די מתחדשים, מיט די משכילים, מיט דאס. און די וויכטיגסטע זאך איז געווען, די ערשטע הזנחה האט זיך אייביג אנגעהויבן מיט רעדן אין בית מדרש דויטש, און דא ברענגט מען אריין אין פרעשבורג, הגם לבוש המלכה און ביי בויס, אין דעם בית מדרש ברענגט מען אריין אזא מגיד. יעצט בדרך כלל האלט איך מיך זייער שטארק צוריק פון רעדן היסטאריע, טאקע פאר די סיבה, ווייל כ'גיי פאר א משל זאל פארשטיין, אין הונדערט יאר ארום פון יעצט וועט זיין א איד וועט האלטן א דרשה, א היסטארישע שיעור, הענגען א צעטל זונטאג אין א בית מדרש, איך ווייס נישט ווי, די וועלט זאכן משיח צדקינו, הענגען א צעטל זונטאג, וואס גייט מען רעדן? מען גייט רעדן פון די פולמוס וואס איז געווען די היסטאריע איבער פארמאכן מוסדות התורה און בתי מדרשים בשעת קאוויד. עס איז געווען צדדים לכאן ולכאן, מען וועט עס דורכטון מיט אלע תשובות, אלע קופצים, מיט אלעס, מיט אלעס מסדר זיין פארן עולם וויל הערן, טאקע הונדערט יאר, הונדערט יאר פון קאוויד איז דאך א מורא'דיגע זאך, מען וועט קומען גלייך אין בית מדרש הערן, און אלע וואס זיצן דא זענען מעיד אז דער בעל דרשן ווי גוט ער זאל זיך האבן פארגעקוקט וועט נישט קענען מסביר זיין וואס האט איז פארגעגאנגען. נישט מעגליך. אדער ביסטו דארט געווען און עס פארשטאנען, דאס הייסט מען האט יא געלאזט אפן די מקווה צו נישט, ווענדט זיך ווי, די קהילות האט מען געלאזט אפן, דאס הייסט א שאלה נישט שכל, דער רב האט געהייסן מעג מסר'ן רחמנא לצלן, ווער ס'זעהט די אלע פרשיות, ס'איז אזוי געווען רחמנא לצלן זאגן דא, ס'איז איינער טרעפט מיר רבו, ער האט געהייסן מעג מסר'ן, ער האט געהאלטן אפן די מקווה כאילו לא היה, דא געווען באהאלטענע מיאון, מ'האט יא געמעגט נישט געמעגט, דא גייען די גאנצע לומדות צו ס'איז יא א פראבלעם פון פיקוח נפש צו נישט, רבי דו ביסט נישט דא געווען, דו דארפסט קענען דעם פאוטשי און פארטיג, האסט געקענט דעם פאוטשי האסטו אלעס פארשטאנען, ביסט נישט דא געווען, פארפאלן. די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו היסטאריע, אונז יעצט זאל מען זיך אראפזעצן דא אזא גרינעם א גרינעם זונטאג, זיי גייען צוריק קריכן קיין קאמפערשבורג תרכ"ב, מ'וועט וועלן ארויסקוועטשן וואס איז דארט פארגעגאנגען מיט דעם רב פישמאן, יא, ניין. קודם כל, ביסט דאך נישט דארט געווען. סאו וואס איז די עצה? זאגן אייגענע סברות קרייסיס און מזל פאר נאר? מ'קען עס נישט פארשטיין. די פראבלעם פון היסטאריע איז אייביג אז דער מענטש וואס פארציילט עס האט קוקט עס אן א ספעציפישע וועג און דער עולם קויפט עס. ס'איז מיר נישט אז דאס איז געווען די מציאות. די איינציגסטע וואס מ'קען עס פארשטיין איז, אדער זאגט מען אזוי אז ס'איז געווען עפעס אונז פארשטייען מיר נישט האבן נישט געלעבט יענע תקופה. די איינציגסטע וואס אונז קען מיר טון איז אונז קען מיר עפענען ספרי קודש פון יענע צייט און נאכזאגן וואס שטייט. א הבנה בעצם וויאזוי ס'קען זיין די כתב סופר אזא איינער זאל דאס טון. ס'איז א שאד די צייט צו רעדן פון דעם, אבער פרובירן אביסל נאכצוזאגן וואס שטייט אביסל, לאמיר פארן צו צד ההיתר, נאכדעם גיין צד האיסור זען וואס דאס איז געשען מיט דעם. די צד ההיתר כפשוטו איז געווען, ווי שטייט אין מכתב סופר, די באשרייבן, עס איז ארויסגעקומען א גאנצע ספר אויף דעם, ס'הייסט כתב יושר דברי אמת, ס'איז ארויסגעקומען דעמאלטס צו פארענטפערן דער רב פישמאן, ס'איז אויפנעמען אים, ווערט ארויס דארט אזא נקודה, אז דער רב פישמאן, דער רב שרגא פייש'ס דרשות האט געהאט צוויי שינויים אנדערש ווי געווענליכע דרשות. די ערשטע זאך איז געווען, ער פלעגט רעדן אלעס מתובל מחזל. די גאנצע תכלית איז דאך, די גאנצע פראבלעם פון דויטש איז דאך געווען אז ס'איז געווען א פרעדיגער וואס האט געמאלן וואסער פונקט ווי להבדיל די גלחים האבן פריער געשמועסט, און ער האט געזאגט און געזאגט אן חזל, אטאמאטיש איז געווען א פראבלעם, ער רעדט אן חזל, ס'איז א אייגענע דרשה. דער רב שרגא פייש'ס דרשה איז געווען כולו מפי חזל, מדרשים, פסוקים, ס'איז געווען זייער א רייכע תוכן. נאך א זאך איז, אז די גאנצע תכלית איז געווען אז מ'וועט נעמען עפעס א פרעדיגער מיט עפעס א גרויסן שפיציגן הוט, א מאדערנער אנגעליינטער. דער רב שרגא פייש איז געווען א איש קדוש מאוד, און אויף אים האבן זיי פארשטאנען גייט בכלל נישט אן די גאנצע פראבלעם, ווייל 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 מ'רעדט דאך נישט דא פון עפעס א חלילה וחס, מ'רעדט דאך פון א איש קדוש מאוד, ס'איז נישט קיין שאלה, מילא ער ער נישט ער איז בכלל נישט די פראבלעם פון וואס מ'רעדט, דאס איז מער ווייניגער ווי זיי האבן עס אנגעקוקט, וואס? אה, ס'איז א גוטע שאלה. מן דאן קענסטו נישט אזא הויכע דויטש, איך ווייס נישט, די שאלה ווייס איך נישט, און אז מ'פרעגט נישט ווי איז א שעות געבן מיר נישט ווען אונז האבן נישט דארט געווען. און היסטאריע איז עפעס א זאך וואס איז זייער הייקל, ס'איז א בחינה פון וואס זאגט בגחלתו, מ'האט דאך נישט קיין אהנונג וואס איז פארגעגאנגען. מ'קען נאר שמועסן וואס שטייט. אבער רבי הלל קאלאמייער מצד השני, א לוחם מלחמת השם הקנאי האט נישט געקענט אראפשלינגען דעם רב פישמאן. און די עולם קען אביסל פארשטיין יעצט מ'הערט די שיעור פארוואס ער האט געהאלטן עס א מורא'דיגע הצלחה, מ'האט זאגן אין פרעשבורג איז געווען א בעל דרשן. איז דא אפאר בריוון פון שאלות תשובות בית הלל פון רבי הלל קאלאמייער וואס שרייבט דארטן צו פרעשבורג, איך קען עס אפילו נישט איבערזאגן פארן עולם, איך קען איבערזאגן אפאר שורות מיט זיין היכן דברים מגיעים, זאגט ער אזוי, דאס וואס דו טענה'סט אז דו ווילסט יא רעדן, מ'זאל רעדן דויטש ווייל עס פארלירן א ציבור, ווייל די אפאר מאדערנע מענטשן וועט זיך נישט צושטעלן צו זיי, וועלן זיי פארפאלן גיין, דו ווילסט האלטן דיין קהילה, וויל איך דיר זאגן על פי תורה האסטו א חיוב אפילו דו בלייבסט נאר מיט א צענטל פון דיין קהילה, זאלסט דיך אפטיילן פון זיי. ס'הערט גייט פאר. אויב האסטו מורא וועסטו אנהייבן זיך צו שלאגן מיטן בעל דרשן, וועסטו פארלירן דיין רבנות, זאג איך דיר צו, אז כ'האף פאר דיר א צווייטע שטאט וואס איז שוין גרייט דיך אנצונעמען אלס רב. עד היכן הדברים, אזוי ווייט איז עס געגאנגען. למעשה, דער כתב סופר זיך האט נישט צוריק געצויגן, געהאלטן אז עס איז הוראת שעה, אז אין פרעשבורג פעלט דאס אויס לויט די עולם, און היינט רופט מען, היינט וואלט מען עס אנגערופן קירוב קרובים. ס'איז געווען זייער שווערע צייטן דעמאלטס אין אידישקייט. און מ'האט פריער געשמועסט מ'האט געעפנט דעמאלטס פארשידענע זאכן מ'האט געקענט לעזן מ'האט געקענט זיך גיין לערנען ס'איז געווען זייער שוואך, און ער האט פארשטאנען אויב גייט מען נישט צושטעלן רבי שרגא פייש אין בית מדרש גייט מען צושטעלן אנדערע מענטשן אין בית מדרש און מ'גייט גיין צו אנדערע מקומות אנהייבן צו ליינען צייטונג און ס'גייט ווערן געפערליך די מצב, ועל כולם האבן אן א שיעור אידן געזאגט און מעיד געווען ווי ס'איז מבואר אין די הקדמה פון ספר אור שרגא שרייבן זיי דארט אין די מעשה אסאך אידן האבן מעיד געווען אז זיי האבן אנגעהויבן צו מאכן שמירה, האלטן שמירת שבת און אידישקייט א דאנק ר' שרגא פייש'ס דרשות, האט ער געהאלטן אז דאס איז א זאך וואס ס'פעלט אויס פאר די אידישקייט אין דעם מקום, אבער דאס איז געווען ר' הלל קאלאמייער'ס טענה. יעצט אפגעזען וואס ר' הלל קאלאמייער האט געטענה'ט און וואס חתם סופר האט געטענה'ט, נאך אין סוף פסוק האט דאס גורם געווען אז מ'האט רבנים זיך צוזאמגענומען ר' הלל קאלאמייער מ'דארף זען וואס מ'גייט אראפשטעלן א פיס קעגן די קעגן די ענגלישע דרשות, קעגן די לשון עכו"ם, האט ער אנגעהויבן ארומצושיקן בריוון אין תרכ"ה כ"ד צו רבנים מ'גייט מאכן א ריזיגע מיטינג אז מ'גייט זיך צוזאמנעמען מאכן די תקנות, דאס איז גערופן די תקנות מילהאוויץ. יעצט פארן מאכן די תקנות איז געגאנגען די גרויסע גאון רבי הלל קאלאמייער און ארומגעשיקט א די פאפיר פון די תקנות פאר די רבנים פאראויס אז ווען מען קומט אן צו די מיטינג זאל מען שוין וויסן וואס וואס ס'גייט דא זיין ביי די אסיפה. יעצט מען האט ארומגעשיקט די בריוון, מען האט אפגעמאכט אז מען גייט טאקע די וואך פרשת וישלח, ג' וישלח גייט מען זיך צוזאמנעמען אין מילהאוויץ. און זיך צוזאמגעקומען אין מילהאוויץ די רבנים דארטן, מען האט אונטערגעשריבן א גאנצע לאנגע קול קורא, די ערשטע שטיקל אין די קול קורא איז דאס וואס מ'האט יעצט געשמועסט, אז מ'טאר נישט רעדן בלשון דייטש, און אויב יא דארף מען זיך אויפשטעלן און ארויסגיין פון בית מדרש. און ער הייבט די הקדמה פון דעם שטיקל, פון דעם דרוש, פון די פון די פון די פסק דין, אז האט זיך אויפגעשטעלט היינט רבנים וואס וואס קענען גארנישט און עם הארצים און זיי דרייען אוועק דעם ציבור, א גאנצע, בקיצור מ'זעט מ'זעט זייער קלאר וואס דארט שטייט, און דברי חיים שרייבט אונטער אויף דעם אויף דעם קול קורא, אז עס איז נישט קיין חומרות וואס בעוון הדור האט מען עס געדארפט טון, משום תקנה, למיגדר מילתא, ס'איז בעצם הלכה למעשה, אזוי איז הלכה משעת פוסקים, די זאך שרייבט אויך רבי אייזיק זידיטשויבער, די חידוש איז אז די הייליגע אך פרי טביה, רבי הערשעלע ליסקער שרייבט צו צו די צו די פסק דין א פארקערטע שורה, אז די אלע רבנות האבן ביז יעצט יא גערעדט אין דויטש, זאלן וויסן אז ס'איז גארנישט, מאי מלהלך חשבונא, וואס איז פשט פון דעם? וואס מיינט די ווערטער? זאג פאר וואס מיינט פלא ופלא וואס דאס מיינט. די פסק דין קומט ארויס ביים ליל שישי פרשת וישלח תרכ"ו, און ותהום כל העיר, ווייל דא איז געווען אן א שיעור רבנים וואס האבן זיך געבראכן גערעדט דויטש די לעצטע צען פופצן יאר ווייל דאס האט די עולם פארלאנגט. דא קומט ארויס א קול קורא אז מ'קען נישט רעדן מער קיין דויטש, קומט דאך אויס אז מ'פארלירן די פרנסה פון די פאסטן, מענטשן, וואס טוט מען דא? יעצט יעדע מאל ס'קומט ארויס א קול קורא, אונז טוען מיר די זעלבע זאך היינט אין תשפ ה, ווען ס'קומט ארויס א קול קורא, ווער ס'האט אונטערגעשריבן איז איין זאך, אבער די ערשטע זאך וואס אונז טוען מיר איז אונז קוקן מיר אויס, נו, ווער האט נישט אונטערגעשריבן? דאס איז דאך די וויכטיגסטע חלק אין די קול קורא. ווער ס'האט יא אונטערגעשריבן איז דאך נישט קיין, ווער האט נישט אונטערגעשריבן? יעצט נעמען מיר אונז די קול קורא אין די הענט פון ליל שישי פרשת וישלח, און אונז גיימיר איבערקוקן ווער האט נישט אונטערגעשריבן די קול קורא. זעהן מיר גלייך זעקס נעמען וואס דארף צריך ביאור. אונז זעהן מיר הגאון הגאון די גרויסע גרויסע גאון רבי דוד דייטש שרייבט נישט אונטער. וואס איז פשט? תלמיד חתם סופר? אונגארישער רב? רבי יהודה אסאד פון די גרויסע פוסקים משיבים ביי יענע דור איז נישט איז נישט צום האבן אויפן צעטל. וואס איז פשט? וואס איז רבי יהודה אסאד נישט דא אויפן צעטל? די כתב סופר איז נישט אויפן צעטל, okay דאס קען מען פארשטיין, כתב סופר איז דאך א אלטע פרשה געווען מיט מיט רב פישמאן, okay okay קען מען הערן, פיין. די מהר"ם שיק איז נישט אויפן צעטל, נו, תלמיד חתם סופר וואס די מהר"ם שיק שרייבט אויף תלמיד שכח תלמיד רב שכח תלמידו, יא? ווי ווי דער מהר"ם שיק אויפן צעטל? רבי ירמי' לעווי איז נישט אויפן צעטל, וואס וואס פארוואס איז ער נישט אויפן צעטל? מען פשוט אויסשמועסן אפאר תירוצים, אפאר קורצע תירוצים אפאר לאנגע תירוצים. רבי דוד דייטש איז נישט אויפן צעטל, שרייבט אליין זיין תשובה שער תשובת גורן דוד, שרייבט ער תשובת סיבות כ'האב נישט אונטערגעשריבן שרייבט ער אין סימן ז' פון זיין ספר איז נישט ווייל איך האלט אז מ'מעג רעדן שפראך אין בית מדרש און מ'מעג די אלע תקנות טון. כ'האב נישט אונטערגעשריבן ווייל כ'האב גלייך פארשטאנען אז ס'גייט ארויסקומען פון די קול קורא גייט ווערן איבערגעזעצט אין די גוי'אישע שפראך און די מלכות גייט זען די צעטל. און ס'גייט זיין מורא'דיגע pressure פאר פאר רבנים די צעטל, ווייל דא דער מלך וויל דאך התבוללות, דער מלך האט דאך געוואלט מ'זאל רעדן די שפראכן ווייל ער האט דאך געוואלט אז מ'זאל ווערן אויסגעמישט, קומען רבנים און גייען קעגן די government, אונז האבן גענוג צרות מיט זיי מיט חינוך מיט אנדערע זאכן, אזוי א בחינה פון גזירת החינוך, און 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 איך האב מיך געשלאגן מיט זיי, זייער אסאך רבנים פון מיינע חברים וואס זענען געווען קעגן די קול קורא זאגט ער נישט מטעם די תוכן פון די קול קורא, נאר מטעם די זאכן וואס זיך נישט רייצן מיטן גוי ווען מ'איז אין גלות, פאר די סיבה טאקע די לעצטע שטיקל פון די קול קורא איז געשטאנען לכתחילה אז מ'זאל נישט לערנען מיט די קינדער קיין שפראכן פון גוים און נישט האבן קיין ענגלישע סידורים און קיין תלמוד תורה'ס, און מ'האט ארויסגענומען די שטיקל וויבאלד מ'האט נישט געוואלט זיך אנהייבן מיט די government, איז געווען ס'האבן געהאלטן די גאנצע שטיקל זאל מען נישט שרייבן, גארנישט א פחד אנצוהייבן מיט דעם. די גאון ר' מהרי אסאד שרייבט די סיבה ער האט נישט געוואלט אונטערשרייבן די קול קורא איז נישט ווייל ער האט געהאלטן על פי הלכה איז דאס נישט ריכטיג, נאר זיין גוטע חבר איז געווען דער כתב סופר און ער האט געהאלטן אז ס'איז כאילו א פארטשעפעט זיין חבר פערזענליך אז ער שרייבט אונטער אזא צעטל, משום כבוד החכם כתב סופר האט ער נישט געוואלט אונטערשרייבן דעם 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 קול קורא. יעצט לאמיר אביסל אריינגיין דעם מהר"ם שיק איז א חידוש נפלא. דער מהר"ם שיק האט באקומען דעם צעטל תרכ"ה פון ר' הלל קאלאמייער מ'זאל אונטערשרייבן די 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 תקנות פון מילאוויץ, האט צוריקגעשריבן א לאנגע בריוו און ס'איז געדרוקט אין שער תשובות קובץ תשובות חתם סופר, אבער דארט האט ער האט ער פארשידענע הערות אויף דעם קול קורא. ווען ס'קומט צו די שטיקל אז מ'זאל נישט רעדן א רב זאל נישט רעדן קיין ענגליש אין בית מדרש צו לשון העמים, שרייבט דארטן דער מהר"ם שיק, לדידי פאר מיר איז לא ברור איסורא. איך בין נאכנישט אזוי זיכער אז מ'טאר נישט על פי הלכה, ווייל די ירושלמי האט דאך צוויי וועגן, ס'דא א פני משה קרבן העדה וויאזוי מ'לערנט וויאזוי מ'לערנט פשט אין ירושלמי וואס א לשונות מיינט. און אונז טרעפן מיר נישט אין די פוסקים אין ריף ראש רמב ם זאל פסק'נען נישט אין גוי'שע שפראך. ס'איז א סמק די בח ברענגט אראפ אז אביסל משנה קען מען שוין לדידי לא ברור לאיסורא, ממילא וויבאלד ס'איז לא ברור לאיסורא זעט מען דאך קלאר די דור גייט די דור גייט דאך מטה מטה, דארף מען דאך ראטעווען דעם דור. מאן יימר אז ס'לוינט זיך צו נעמען א חומרא פון נישט רעדן ענגליש און דעם פרייז פארלירן דעם יוגנט. אפשר פארקערט אפשר איז גאר בעסער מ'זאל כאפן דעם יוגנט ווייל ס'איז לא ברור לן צו רעדן ענגליש אין א בית מדרש, לא ברור ס'איז נישט לא ברור לאיסורא. איז געווען א שטיקל מחלוקה אויף דעם ענין אמאל סאך מאל אין אידישקייט ס'איז דא די מחלוקה האמער עד היום הזה. דאס איז א זאך וואס יעדער יעדער איד גייט דורך די מצב יעדן טאג. פשט איז אזוי, א מענטש האט שוואכערע קינדער בעסערע קינדער און די מהלך איז ער זאל גוט מקרב זיין די שוואכערע און לכבוד דעם וועלן די וועלן די גרעסערע פאלן, ס'איז אראפלאזן די שוואכערע און גיין מער צו די שטערקערע ציבור. די די שאלה האט יעדער רב און יעדע יעדע כלל טוער און יעדע מנהיג איז זיך פארנומען מיט דעם. די פשט איז מ'זאל נאכגעבן פארן ציבור צו כאפן די מענטשן פון אונטן, צו די מענטשן פון אונטן זענען ממילא אונטן, לאמיר כאטשיג כאפן מענטשן פון אויבן ווערן נאך פרומער. ס'איז זייער א שווערע שאלה. דער מהר"ם שיק שרייבט פאר זיך וויבאלד ס'איז לא ברור לאיסורא, פאר דעם וויל איך נישט זאגן מ'זאל פארלירן דעם עולם, מ'וועט אויפהערן רעדן דויטש, ווייל די מענטשן זאגן דער רב איז א אלט פארצייטיש, מ'וועט נישט קומען אין בית מדרש, ס'וועט נישט טויגן, ס'איז געווען א פאראורטיילונג, ס'וועט נישט טויגן. ממילא האב וויל איך עס נישט טון. למעשה דער מהר"ם שיק אין די תשובות אין סימן ע', א לאנגע תשובה, ווייל איינמאל עס קומט ארויס די פסק פון מילאוויץ אז מען טאר נישט רעדן אין ענגליש אין בית מדרש און אין דויטש, איז זייער אסאך רבנים האבן אפגעמאכט ביי זיך זיי גייען צו פארלירן די פרנסה, דא זענען זיי אין א שטעטל זיי רעדן דויטש צוואנציג יאר, און איינמאל ס'איז א קול קורא מען קען נישט רעדן קיין דויטש, דארפן זיי אויפהערן רעדן, דאס דארף זיין פרנסה. יעצט יעדער רב האט א פראבלעם, וויל דאך גלייך שיקן א תשובה פאר א אנדער רב וואס איז גרעסער, און וועם גייט ער שרייבן א תשובה? ער גייט דאך נישט שרייבן די שאלה צו איינער פון די רבנות האבן אונטערגעשריבן אויף די קול קורא, וואס דארט שטייט קלאר אין די קול קורא אז א מענטש איז מחיוב צו פארלירן די רבנות פאסט און זיך אפטיילן פון אזא קהילה, ווייל דאס איז דאך שוין ברור וואס די פסק איז. האט ער גלייך ארויסגענומען דעם פסק דין און געזען ווער האט נישט אונטערגעשריבן, און די אלע רבנות האבן נישט אונטערגעשריבן, זיי האבן באקומען די שאלות פון די רבנים וואס האבן נישט געוואלט פארלירן די פרנסה, זאל זיי געבן א שטיקל היתר, וויאזוי קען מען האבן א וועג ארויס דא? איז איינער פון די רבנים איז געווען וואס האט געשיקט פארן מהר"ם שיק א שאלה, איז געווען דבר פשוט פאר אים אז דער מהר"ם שיק האלט דאך זיכער נישט פון די תקנות, והא ראיה ער האט נישט אונטערגעשריבן, אפילו ער האט געוואוסט די חתם סופר האט האט זיך געשלאגן אויף דעם זייער שטארק, ער האט דאך למעשה נישט אונטער, איז דאך א סימן אז ער האלט נישט אזוי. נו וועם מען גייט נעמען א היתר גייט מען נעמען פון דעם רב וואס מען ווייסט ער איז מתיר. סאו די בריוו איז אנגעקומען צום מהר"ם שיק. שרייבט דער מהר"ם שיק אין תשובות אין סימן ע', שרייבט ער אזוי, וויסן זאלסטו לכתחילה טאקע איז געווען לא ברור לאיסורא, און איך האב נישט געוואלט אונטערשרייבן. אבער איינמאל די פאקט שטעלט זיך ארויס זאגט ער אזוי, אז רובי לחברי, אלע מיינע חברים וואס איך קען פון תלמידי חתם סופר האבן אונטערגעשריבן די קול קורא, איז בטלה דעתי און ס'ווערט א מצב פון רעדן אין א בית מדרש א איסור מן התורה, און ס'איז נישט דא קיין וועג ארויס פון דעם טאר איך מבטל און מבטל מיין מיינונג וואס איך געהאט פריער, שרייבט אן אנדערע תשובה שרייבט ער פאר א צווייטן איד, פארוואס פרעגסטו מיך די שאלה וועגן רעדן אין א בית מדרש? ווייל דו ווילסט מיר, כ'פארשטיי נישט, דו האלטסט איך בין נישט קיין איד, איך האלט נישט פון די תורה פון אחרי רבים להטות? ס'איז דאך קלאר, ס'איז געווען א מיטינג פון רבנים אין לאוויטש, מ'האט זיך צוזאמגעזעצט, עס איז סך הכל פארטיג, מן התורה טאר מען שוין נישט רעדן קיין אפגעזען וואס איך האלט. און ער שרייבט די ווערטער זאגט ער אזוי, למעשה פארשטיי איך אביסל פארשטיי איך וואס זיי שרייבן זאגט ער א מורא'דיגע ווערטער אזוי, ווער ס'רעדט ענגליש אדער הויך דויטש, מיינט דאך אז וואס? אז ער ליינט ענגלישע ביכער. און ווער ס'ליינט ענגלישע אדער גוי'שע לייזענדיגע ביכער איז דאך א אנגעליינטער, איז דאך א ידעוני. אויב איז ער א ידעוני בוודאי איז ער א שטיקל אפיקורס. און אויב מאכט זיך איינער אין טויזענט וואס קען יא ליינען ספרים חיצונים און מיט דעם אלעם ווערט ער נישט קיין אפיקורס, איז עפעס א יחיד יחיד במינו. דאס קען מען נישט ארויסשטעלן פארן ציבור אז דאס איז די נארמאלע וועג. די נארמאלע וועג איז נישט דא אזאנס. פאר דעם אוודאי און אוודאי זאגט ער אז ס'נישט דא וואס צו רעדן, איינמאל די תקנות איז ארויסגעקומען גייט אלעס אן. די חידוש איז, זיין תלמיד רבי שאול בראך, איז געווען א תלמיד פון רבי מהר"ם שיק, שרייבט אין א ספר בהיות הבוקר, אז ס'איז א גרויסע פלא אויף מיין רעבן, דעם מהר"ם שיק, אז ער האט געקענט בכלל האבן א הוה אמינא אז על פי הלכה מעג מען רעדן א בית מדרש דויטש, ווען זיין רבי האט זיך אזוי געשלאגן אויף דעם, בפרט זאגט ער אז דיין רבי האט דאך געזאגט א תורה, אזוי זאגט חתם סופר אזוי, כה תברכו את בני ישראל, טייטשט חתם סופר, כה תברכו בלשון קודש, וואס איז בלשון קודש? אפשר זאגן כה תברכו באנדערע שפראך, זאגט חתם סופר אזוי, מען מעג נאר אויסהערן תורה פון א איד, שטייט אויב ער איז דומה למלאך השם צבקות, וואס פונקט א מלאך, זאגט חתם סופר זייער א שיינע טייטש, דער א מלאך פארשטייט נישט קיין שפראכן, א מלאך פארשטייט נאר לשון קודש. אויב דיין רבי רעדט א שפראך וואס איז א ענגלישע שפראך אדער דויטשע שפראך, קומט דאך אויס אז די מלאכים קענען נישט זאגן די דרשה, ווייל די מלאכים קענען דאך שוין קיין אנדערע שפראך. די מלאכים קענען נאר רעדן לשון קודש. איז פשט אזוי, אויב דיין רבי איז דומה למלאך השם צבקות, די דרשה איז אזא מין דרשה וואס א מלאך קען אויך מסדר זיין, דעמאלטס איז תבקש תורה מפיו. אבער אויב איז אזא מין דרשה א מלאך קען נישט איבערזאגן, איז דאך פשט אז דו רעדסט א אנדערע שפראך, אז האט זיך נישט וואס צו רעדן. און חזק לייגט צו א מורא'דיגע ווארט, כה תברכו בלשון קודש, פארוואס? ווייל דאס אז א דרשה זאל העלפן ביי א איד און זאל אים פועל זיין, איז נישט קיין שכל'דיגע זאך, דאס איז סייעתא דשמיא און קדושה פונעם בעל דרשן וואס גייט אריין אין דעם איד, וואס דער בעל דרשן'ס כח קומט פון חזל. די רגע דער מענטש רעדט בלשון העמים, איז נישט קיין הוה אמינא שבעולם זאל קענען דעם תשובה טון, ס'העלפט נישט, די ענין סגולה איז נישט דא. פאר דעם כה תברכו בלשון קודש זיך נישט איינרעדן א אנדערע שפראך. זאגט ער דעם זאגט ער דעם שאול בראך אין זיין ספר בהיות הבוקר, ס'איז מיר א חידוש אז מיין רבי חתם סופר האט נישט געוואוסט די טייטש, כה תברכו. איז א חידוש, און די חידוש איז אויף ר' שאול בראך אין א וועג, ווייל מען זעט אין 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 מהר"ם שיק על התורה, שרייבט דער מהר"ם שיק א טייטש, ממש פונעם רבי זאגט ער אזוי, די משנה זאגט אז די מתרגמים זאלן נישט זיין קולו זאל נישט זיין, זאל נישט אסור להגביה קולו יותר מן הקורא, אמאל איז געווען איינער געליינט און ס'איז געווען א מתרגמים, די מתרגמים זאלן נישט רעדן העכער ווי די בעל קורא. וואס איז פשט? טייטש מהר"ם שיק אזוי, ווייל די בעל קורא האט דאך געליינט אין לשון קודש, די מתרגם האט גערעדט בלשון תרגום, וועט דאך אוודאי מיינען אז די עולם פארשטייט דאך נישט קיין לשון קודש, די עולם פארשטייט דאך נאר די שפראך פון די מדינה, מילא לשון קודש זאל מען ליינען שטיל ווייל די עולם פארשטייט עניוועי נישט, און די מתרגם וואס ער זאגט דאך די שפראך די עולם פארשטייט, היינט רופט מען עס אן ער connect צום ציבור, ער זאל רעדן הויך! זאגט מען ניין ניין ניין, פארוואס ניין? ווייל לשון קודש אפילו דו פארשטייסט נישט, גייט עס פועל זיין אויף דיין נפש דו גייסט דיך טוישן. די מתרגם קען אז די עולם פארשטייט, אבער ס'מאכט נישט אויס, ער גייט נישט ווערן לכבוד דעם ערליכער, ווייל דו זאלסט נישט זאגן אז ס'האט דשמיא אין זיינע ווערטער. זאגט ער פארדעם זאל זיך נישט איינרעדן די מתרגם אז ער גייט מגביה זיין קולו יותר מן הקורא, ער גייט מער אויפטון, אויפטון אין אידישקייט איז נישט קיין שכל'דיגע זאך, א פסיכאלאגישע זאך, מען נעמט און גלייבט מען איז אים מסביר. דאס האט דשמיא און קדושה וואס די זאך דארף אריינארבעטן אין דער מענטש, און אז דאס איז נישט דא איז גארנישט ווערט, איז פשט דאס אז ס'זאל נישט מגביה זיין טארסט זיך נישט איינרעדן טוסט מער אויף, אזוי שרייבט ער דארט אין וועג פון דעם תשובה, ממילא פאר דעם, אין על התורה אין יתרו, יתרו פרק יט פסוק יט, דארט טייטשט ער עס, ממילא קומט דאך אויס אז, ממילא דאס איז די מעשה מיט הרב שיק, כתב סופר אליין. מיר געזאגט שמועס פריער געשמועסט, ער האט אויפגענומען דעם פישמאן, הרב פישמאן, מיט דעם אלעם איז דא פארשידענע בריוו און מכתב סופר פון אים וואס ער שרייבט קלאר פארשידענע רבנים כ'האב געהערט עס האסט בעל דרשנים וואס רעדן אונגאריש א האק געפערליך, לכאורה א שטיקל סתירה. מען דארף לכאורה זאגן אז דער רב שרגא פייש איז געווען עפעס א חידוש, סתם אזוי האט ער אויך געהאלטן ווי רבי לחבריו, און א פרעדיגער קומט אריין האט נישט קיין שום פשט. שוין. למעשה איז געווען אפאר, איינמאל די טיילונג אין אונגארן געשען, איז געווען קהילות האבן זיך געבראכן, און ליידער יא גערעדט דויטש, און זיי געווארן פון די פון אנדערע זענען דאך האבן זיך געהאלטן פעסט, און זיי זענען געווען פון די ארטאדאקסישע קהילות. יעצט, צוויי מאל וואס מ'האט יא גערעדט ענגליש אין בתי מדרשים במציאות. איין מאל איז געווען ווען דער מלך און פריץ און גראף פלעגט קומען, אמאל ס'איז געווען דער מלך'ס געבורטס טאג, צו כ'ווייס פונקטליך וואס דעמאלטס איז געווען, לכבודו, האט מען אסאך מאל געהייסן אז דער רב זאל זיך אויפשטעלן רעדן בלשון העמים. שיינע תשובה אין אמרי דוד וועגן דעם, וואס ער איז דן צו מ'מעג יא צו מ'מעג נישט, פונקטליך, אין זיין היתר איז אזוי, בעצם מעג מען נישט. נאר משום כבוד מלכים דאך דא א מעג מען דאך עובר זיין אויף א איסור עשה געווארן אין די גמרא דארטן א איסור דרבנן מעג מען עובר זיין אויף על הקברות מעג מען דאך גיין, כבוד המלכות איז זייער א הארבע זאך און דער מלך קען זיך אויפרעגן. דא א זיסע מעשה דא מיט דערלינער רב, דא א זיסע מעשה, דערלינער רב איז געווען רב שרקה סטיר'ס אן איידעם, איז אריינגעקומען דארט אמאל און געזאגט אז דער פריץ גייט קומען, מען בעט דער רב זאל רעדן אונגאריש, עפעס א שיינע דרשה לכבוד די געבורטס טאג פון די mayor פון די פריץ, רעדן אין א בית מדרש אונגאריש? מען קען דאך נישט, ס'איז דאך תקנות, איינמאל מען טוט דאס ווערט מען דאך פון די נעאלאגן, מען קען דאך נישט רעדן קיין אנדערע שפראך, אבער דער פריץ האט נישט וואס צו רעדן, דער פריץ קומט אריין און ער גייט שטעלט זיך אויף הייבט אן צו זאגן אידיש, בלויז די אלטע די אייבערשטער זאל העלפן זאלסט ווערן עלטער און עלטער, קיצור, דער ראש הקהל האט זיך האט זיך אראפגעזעצט נעבן דעם פריץ אין אויער האט ער אים אריינגעזאגט וואס דער רב זאגט, און ממש דער פריץ האט זיך אנגעהויבן צו צעוויינען ממש טרינען טרערן פון די אויגן, אזעלכע ברכות האט ער קיינמאל נישט באקומען, אזא ווארעמקייט! האט נאך דער לינער רב געזאגט אזוי, א פשט איז אויב האט ער געזאגט אונגאריש, וועלכע גוט אונגאריש קען איך? אפאר ווערטער אונגאריש, thank you, בקיצור אפאר ווערטער, ווי גוט קען איך אים ווינטשן? איך האב אים געווינטשן אין אידיש, איך האב אים אריינגעווינטשן, ער האט הנאה געהאט. האט דער לינער רב פארציילט אז ער האט געהאט א חבר, האט ער געהאט א חבר וואס איז געווען, ער איז אויך געווען אין עפעס א שטאט, וואס אין יענע שטאט איז געווען אויך די פריץ איז געקומען און מ'האט אונז מסביר געווען דו מוזט רעדן דא אונגאריש ווייל דער קומט דער גראף קומט דאך ווייסט יעדער פערזענליכקייט, יענער איז געגאנגען האט א מעכטיגע דרשה געהאלטען אין אונגאריש, סוף פרעגט דער ראש הקהל דעם דעם פריץ נו וואס זאגסטו צו אונזער רב ער קען א גוטן אונגאריש דער פאריגער רב האט עס נישט געקענט, זאגט ער הער זאגט ער דער רב איז א גרויסער בעל דרשן אבער דער פאריגע איז געווען א ירא שמים. אזוי האט דער גוי געזאגט. פשט איז אז דער גוי האט אויך פארשטאנען אז יענער הייבט אן מיט די באמבאסטישע languages, דער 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 נישט די ארגינעלער ארטאדאקסישע איד, דער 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 נייע מין זאך. ער האט געזאגט ער זאל אויסקוקן די זעלבע זאך, האט ער אבאכט געגעבן. אבער דאס איז געווען איין מאל וואס מ'האט יא גערעדט ענגליש, אויב ס'איז געווען א מקום פון א כבוד המלכות אדער א שפראך האט מען אזוי געטון. אדער אז ס'איז נישט געווען ענינים פון תורה, מ'דארף צאמנעמען דעם עולם למשל פאר א צאמנעמען deals צו די מינע זאכן וואס האט נישט קיין שייכות מיט תורה געהאט, ס'איז געווען ענין פון פשוט רעדן צו מענטשן, אבער חוץ דעם איז געווען די אלע מקומות, יעצט לאמיר צוגיין צום ענין נאכן קריג, וואס טוט זיך נאכן קריג מיט דעם ענין פון די תקנות פון מילאוויץ, יעצט באקאנט איז דער רבי אין די תשובות ביי די ענין פון מחיצות אין סימן י', האלט דער רבי פאר דבר פשוט עד מאוד, אז די ענינים פון תקנות מילאוויץ גייט אן עד היום הזה, בפרט אויב האט לערנען דברי חיים וואס האט נישט קיין שום שייכות מיט א שוואכקייט אין כלל ישראל און ס'איז א אמת'דיגע הלכה, איז דאך נישט קיין שום ספק, דער רבי שרייבט לגבי די מחיצות דארט, כדי איינע פון די דא אסאך תקנות פון מילאוויץ, הלוואי קען מען האלטן אויף יעדן תקנה אזא שיעור, ס'איז דא אסאך וואס צו רעדן, יעדע תקנה פאר זיך איז א חידוש, איינע פון די תקנות איז דאך מחיצות, באקאנט די גאנצע שאלה מיט מחיצות האט זיך אפגעטון דא, ווי הויך א מחיצה דארף זיין, בקיצור, מ'מעג דאווענען בית מדרש אן א מחיצה, כדי די גאנצע מעשה מיט רב פארשלעגער פון באלטימאר, שרייבט דער רבי דארט אין די תשובות, אז ס'איז נישט קיין שום ספק שבעולם אז די תקנות גייען אן עד היום הזה, איז דא א חיוב אויף יעדן איינער פון די תקנות, האבן אלע אונזערע רבנים אזוי אונטערגעשריבן. פארט אויפן רבי'ן איז דא צוויי דריי חידושים לקהילה, נאכן צאמנעמען מ'האט זיך געעפנט די קהילה אין בוענאס איירעס אין ארגענטינע פון הרב ר' קלמן סקאלמאן עקשטיין, דעמאלטס בימיו האט מען צוזאמגענומען די ספרדישע אידן, און די ספרדישע אידן זענען נאך נישט געקומען פון אונגארן, זיי האבן נאך נישט געהאט תקנות מילאוויץ פארדעם, און דארט איז געווען זייער נארמאל צו רעדן ספאניש, און זיי רעדן א גוטע ספאניש, דאס איז די, היינט רופט מען עס אז דאס איז זייער די שפראך וואס זיי זענען צוגעוואוינט צו רעדן. און איינע פון די חידושים פון הרב עקשטיין איז געווען, די וועג וויאזוי ער האט מקרב געווען די ספרדישע אידן, וואס ער האט אזוי שטארק מצליח געווען, איז ער האט געמאכט דעם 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 גזירה שוה פון די ספרדישע אידן קיין סאטמאר. די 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 שידוך אז ער האט געברענגט די ספרדישע אידן קיין סאטמאר מיטן רעבן, די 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 דאס איז האט א מורא'דיגע דאס האט משנה געווען די קהילה זייער שטארק, דאס איז איינע פון די גרעסטע tricks געווען וויאזוי מ'האט מסדר געווען וואס מ'האט מסדר געווען. יעצט דא די גייען ווערן סאטמארע אידן, גייט זיך אויפשטעלן רעדן אויף שפאניש, האבן זיך תקנות, מילאוויץ, געבט מען זיך אן עצה. געגאנגען פרעגן שאפראנער רב, שאפראנער רב געזאגט דעמאלטס פאר אים, אז דו רעדסט ספאניש פאר דיינע קהילה, זע אריינצוווארפן דא און דארט אפאר אידישע ווערטער, ווי איינער זאגט, פרי געשמועסט פון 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 הר תשובה, פון יעבץ, אזוי קוקט שטארק אויס פון ר' בילקעלע מאיר ווען ער רעדט לגבי ווארפן אידישע ווערטער, פון די לשון מצרים, אז דו ווארפסט אפאר אידישע ווערטער דעמאלטס כשר'סט עס. למעשה געגאנגען פרעגן דעם רעבן, און דער רבי האט דעמאלטס געזאגט אז בכגון דא איז נישט דא די תקנות מילאוויץ, ווייל דא רעדט מען נישט פון מענטשן וואס פארשטייען אידיש, און זיי ווילן זיין fancy, זיי ווילן מ'זאגט זיין פון די בעסערע, גייט מען מ'טוישט צו הויך דויטש, פארשטייט דאך נישט קיין אנדערע שפראך, דאס איז זייער שפראך, למעשה עד היום הזה אין בוענאס איירעס רעדט מען פארן עולם דרשות אין ספאניש, עס האט זיך נאכנישט געטוישט, אפילו דער עולם קען אביסל מער אידיש דארט, מען פרובירט די מגיד שיעורים און חדרים פרובירן אביסל אריינצולייגן עולם אידיש, אבער דאס איז נישט די שפראך וואס מען רעדט דארט, און כגון דא ווען די עולם פארשטייט נישט קיין אנדערע שפראך, זעט מען נישט אין די פוסקים קיין פראבלעם פון תקנות מילאוויץ וויבאלד דאס איז די שפראך וואס מען רעדט. יעצט די פראבלעם וואס מאכט זיך אבער איז, מ'דארף אריינקוקן אפאר תשובות וואס טוט זיך מיט דעם ענין אז ס'דא א קהילה וואס האלב פארשטייט ענגליש האלב פארשטייט אויך אידיש. יעצט דא דארף מען זיך צושטעלן לכאורה פאר די ענגלישע. וויפיל פראצענט דארף זיין אין דעם זאל וואס פארשטייען נישט קיין אידיש אז לכבוד דעם זאל מען מעגן רעדן ענגליש? ווען ס'דא אסאך מאל גייט מען פאר גייט מען צו מסיבות גרויסע מסיבות נישט פון אונזערע עולם אדער מ'גייט אסאך פאר איך אביסל ארום פאר דרשות אסאך מאל כזה בזיון וקצף מ'נעמט זיך צאם הונדערטע אידן קומט נעמען זיך צאם וואס זיי אלע אידן זענען היימישע אידן אנשי שלומינו זיי טראכטן אידיש און זיי פירן זייער שפראך איז אידיש נאר מען לייגט אז 10% 15% זענען אידן פון אנדערע פלעצער וואס גלייבטס מיר זיי פארשטייען אויך זיי פארשטייען נאך אזוי גוט אידיש ווי אונז פארשטייען מיר דעם הויכן ענגליש אזוי גוט פארשטייען זיי נאך אידיש און ס'איז עפעס אזא מין זאך כאילו אז מ'גייט ווייזן אז אונז זעמיר נישט צוקוועטשט אונז זעמיר מער open minded מ'גייט ברענגען איינער וואס איז מער א ענגלישער בעל דרשן און די תירוץ איז ווייל דער פארשטייט נישט, צו נשים פארשטייען נישט, ווי ווייט גייט דאס? איז דא א שיינע תשובה דא אין דברי שלום פון אודווארי רב, דעמאלטס האט זיך געעפנט די יד לאחים, און מ'האט געדארפט ארום גיין מאכן מאכן קאמפיינען פאר יד לאחים, געווען א שאלה וועגן ארום גיין אין קווינס רעדן ענגליש, שרייבט ער דארט נאך א גאנצע אריכות, גייט צו די רבנים וועגן דעם, זאגט ער אזוי, אויב מ'עט טרעפן נאך א אונגארישע רב אזוי ווי ער וואס געדענקט נאך די תקנות פון פארן קריג וואס איז נאך גענוג ווארעם דערפאר ווייל ווייל די יונגע רבנים כאפט נאך נישט וואס דאס איז זאגט ער קען זיין אויב שטעלט מען זיך אויף ביי אן אפיל צו אן עולם וואס קיינער קען נישט די שפראך און מען רעדט נישט קיין דברי תורה אויף דעם גייט נישט תקנות מלאוויץ ווייל תקנות מלאוויץ איז דאך געווען אז א רב שטעלט זיך אויף און זאגט דברי תורה מיט ענגליש דאס איז עפעס א דאס איז עפעס א העכערע זאך אבער סתם אבער אין אונגארן אליין זעט ער נישט קיין היתר אז מען קען רעדן אונגאריש ווייל פשט אז די מקום פון די תקנה מ'זעט דאך אז מען קען שוין קיין אונגאריש דאס איז זייער שארף. יעצט לאמיר מאכן א סך הכל נאכן צוקומען צו די תשובה פון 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 ר' מרדכי ראלער איבער די נושא. סך הכל קומט עס אזוי, מען רעדט מאכן א סך הכל אויף די נושא איז אזוי, בעצם רעדן בלשון עמים ווען מען קען אידיש, האבן די רבנים דעמאלטס אויסגע'פסק'נט די זאך וואס איז עד היום הזה, אז דאס איז אדער א איסור מחמת די ירושלמי, אדער א תקנה, אדער ברענגט עס פארן יוגנט זאל נישט טויגן, אדער האקט עס קעגן גמרא חזל האבן מיר געשמועסט, ווי הכנה דער רבי שרייבט די ערוגת הבושם וואס ער האט אונטערגעשריבן אויף תרס"א האט מען נאכאמאל געמאכט די תקנות, האט אונטערגעשריבן די ערוגת הבושם די מעשה למלך, די קדושת יום טוב, כמבואר אין תשובות אין דברי יוסף מקיף פ ד, זיי האבן אונטערגעשריבן די אלע, שרייבן זיי נאך א פראבלעם מיט דעם ענגליש, זאגט ער די פאקט שטעלט זיך ארויס אז די ענגליש ווערט געזאגט מיט א גאווה, האט נישט אין זיך קיין אידישע חן, ר' שאול בראך שרייבט ער גענומען אמאל א ספר, איך טוה דאס כסדר, שאול בראך האט געגעבן א ספר פון איינעם פון א ענגלישע בעל דרשן, נישט ענגליש, פון א בעל דרשן וואס האט גערעדט אין דויטש און אונגאריש, און מ'האט גענומען יענעמ'ס דרוש, מ'האט עס איבערגעזעצט צו לשון קודש און מ'האט דערפון א ספר. האט ר' שאול בראך האט דאך געטראכט צו מיר, וואס דאס מעג מען שוין ארויסדרוקן, ווייל יעצט דאס איז דאך נישט אין ענגליש, דאס איז דאך נישט אין לשון עמים, דאס איז דאך אין לשון קודש. האב איך גענומען די ספר אין די הענט אריין, כ'האב געוואלט זען וויפיל מראה מקומות האט דער מענטש, פון ווי קומט ער, וואס וואס זאגט ער, וואס פארקויפט ער. האב איך גלייך באמערקט אז מ'רעדט בלשון עמים, אטאמאטיש זאגט מען נישט קיין טייטשן, א שטיקל אוהב ישראל עבודת ישראל דארט נישט דארט איז נישט פארהאן, און ס'איז אזא מין אזא מין אזא מין גערעדעכץ, ס'איז נישט דא וואס אהיימצונעמען דארט, ס'איז נישט דא וואס ס'איז בלעטער אויף בלעטער אויף בלעטער, ס'איז נישט דא וואס, און מ'קען עס היינט זעהן, אז מ'וועט נעמען אזא מין ספר איבערגעזעצט, מ'וועט עפענען דעם ספר, היינט מ'דרוקט ספרים מאכט מען אז יעדער מראה מקום איז איינגערינגלט, אזוי מאכט מען, אזוי דרוקט מען היינט, אז א מראה מקום איז האט איז צוויי לבנות אזוי איינגערינגלט, בדרך כלל מאכט מען עס קלענער. סאו מען עפנט א ספר היינט, מען וויל קוקן וואס דא טוט זיך, צו עס איז וואס דא גייט, חנא דער רבי זאגט דאך אז מען דארף קוקן וואס טוט זיך, מען עפנט אויף דעם ספר, ציילטס אויפן בלעטל וויפיל איינגערינגלט איז דא אויף דעם בלעטל, וויפיל איינגערינגלטע, און נאך מען זעט וויפיל איינגערינגלטע איז דא, קוקטס פון ווי די איינגערינגלטע זענען, וואס וואו פון ווי, פון וואו וואס קומט דא, קען מען אסאך מאל זען ממש א בושה און א חרפה, קען דורכפארן זעקס, צען, פופצן בלעטער נישטא קיין איין איינגערינגלטע זאך, ס'איז אלעס אזוי גראד ארויס בלשון פרעדיגער, ס'איז א ווייטאג. יעצט, מ'פירט געשמועסן פון חנא דער רבי, אפגעזען ווער ס'זאגט די דרשה, דארף איך עס קומען פי חזל. וואס שטייט דא? וואס זאגט ער נאך? ווי קומט ער? פון דאך? וואס טוט זיך דא? יעצט, פאר די סיבה, איז נאך א סיבה געווען וואס מ'איז געווען זייער קעגן די שפראך, און מ'האט געהאלטן אז די עיקר כח גייט אריין אין דעם שפראך, און נישט די כח אין דעם טייטש. ווי די לשון איז פון, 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 ער שרייבט דאך דארט אין די ווערבער רב שטייט, כ'האב געשריבן שוין די לשון, האב איך געשריבן אויפן צעטל, ווייל איך האלט אז עס ברענגט עס מורא'דיג גוט ארויס די לשון. ער שרייבט אזוי, די ווערבער רב שרייבט, איך האב עס געהאט אויפן צעטל דא, שאד איך טרעף עס דא. דער רבי שרייבט אזוי, דער גאנצע תכלית פון האלטן א הויעכע professional ענגליש דרשה אדער דויטשע דרשה איז נעשה להתדמות לעכו"ם, און מכוון אז די עיקר כוונה איז לייפות הלשון, און דאס איז א זאך וואס טוט ממלא זיין די לשון לעז, און די דברי תורה איז עיקר טפל, די עיקר איז וואס מען ברענגט זיך ארויס, די געדאנקען ארום און ארום. יעצט, וואס טוט זיך מיט רעדן נישט דברי תורה אין ענגליש, מ'האט פריער געשמועסט אז ביי שינוי הברה מעג זיין, אבער אין א בית מדרש רעדן ענגליש און די עולם פארשטייט, איז אז מ'פריער געשמועסט פון רעדן א פסק, דאס שרייבט אויך די זעלבע זאך, שרייבט אויך הגאון ר' מרדכי ראלער אין שאלת בר ר' חיים מרדכי, נישט געווען קיין רומענישער, נישט געווען פון אונגארן. איינמאל איז ארויסגעקומען די פסק פון דברי חיים, איז ארויסגעקומען די פסק, דאס איז א זאך וואס הלכה למעשה, אין ענגליש איז א זאך וואס א דרשה וואס א זאך געזאגט בלשון עמים האט גייט אן אין די זאך וואס פריער געשמועסט, צו ס'מיינט דווקא א בית מדרש, דווקא האלב עולם, פערטל עולם, דארף מען זיך עקסטער דן זיין יעדער מאל וואס דאס מיינט, צו לצורך פרנסה מעג מען אזוי רעדן, דארף מען וויסן וואס דו זאגסט פאר וועם דו זאגסט, עס איז דקות'דיג, אבער עס איז אמאל זיכער אז די זאך גייט אן, אבער עס איז נישט דא וואס צו רעדן אז דאס וואס שטייט אין מהר"ם שיק אז די מענטשן וואס רעדן די הויעכע שפראך זענען בדרך כלל נישט די מענטשן וואס זענען אויפגעוואקסן אונז זעמיר אויפגעוואקסן און זיי האבן נישט אונזערע השקפות, דאס מיין איך האט זיך נישט געטוישט מער ווייניגער, דאס איז געבליבן עד היום הזה, און אויב יענער האט דאך נישט דיינע השקפות איז נישט דומה למלאך השם צבקות איז דאך נישט דא וואס צו רעדן, אפגעזען וועלכע מלאך מען רעדט, צו דעם ספרד צו די לשון קודש'דיגע מלאך צו די ספרד, נישט חילוק ווער דער מלאך איז, אבער דארף דאך זיין דער מלאך, און אז די זאך גייט אן ביז עד היום הזה, נו וואס דען, ער זאגט אגב א אפיל וואס דו נעמסט נישט צוזאם קיין געלט, און די עולם פארשטייט נישט, אדער אדער א קהילה וואס פארשטייט נישט, אבער עס איז זיכער א זאך וואס מען דארף אבאכט געבן, און מ'האט פריער געשמועסט די עיקר פון אויסקום פון היינטיגן שיעור איז, אז מ'זאל נישט מיינען אז א דרשה איז עפעס וואס דארף טוישן מענטשן מיט מיט שכל, די כח פון א דרשה פון א מגיד איז געווען אלע דורות אז מ'האט מטבל געווען מיט חזל, מיט מאמרי חזל, וואס לכאורה די חזל האבן נישט געהאט קיין שייכות צו דעם ענין וואס מ'האט גערעדט, מ'האט געטייטשט די וואכעדיגע סדרה, דיוקים, האט דאך נישט קיין שייכות וואס דו זאגסט, וואס קומט צו צום point ווי מער, וואס ווילסטו? מ'האט פארשטאנען נישט ווי צוקומען צום point, איז דאך אזוי ווערט שוין מעיד געווען, כה תברכו טייטש בלשון הקודש, אז דו ווילסט אידן זאלן זיך טוישן, דיין דרשה זאל פועל זיין, עושה רושם זיין, די איינציגסטע וואס קען ארבעטן איז עס מטבל זיין מיט לשון חזל, מיט ווערטער פון אונזערע רעבעס, פון חסידישע ספרים, פון אבות אבותינו, פון ספרי מוסר זענען געבויט געווארן אויף נישט אויף שכל נאר פון חזל, ווי די לשון איז פון פון בעל התניא. דעמאלטס קען מען אויף צום האפן אז נאכן דרשה פון א שעה וועט מען זאגן אינמיטן דארף זיך דארף זיך דארף זיך אביסל א שאקל טון, דעמאלטס איז דא וואס צו רעדן, ווי ער שרייבט דארטן איז זייער שיין, ער שרייבט אויך דארט אין די בית היוצר, קוקט אריין מגן אברהם סימן תכ"ט, תכלית פון שבת הגדול דרשה איז דאך אז אויב מ'זאל ווערן אנגעווארעמט, זאגט ער קען מען ווערן אנגעווארעמט פון זיין דרשה איז שיין די fancy ענגליש, אבער אנגעווארעמט קענסטו יעצט ווערן אנגעווארעמט? ער ווייסט, נישט געטראפן אזאנס. בקיצור דארף איך וויסן ווי אויף ווי ס'איז געזאגט געווארן, אבער קודם די זאך גייט אן עד היום הזה, און מ'האט פריער געשמועסט די וואכעדיגע סדרה, ויבא יעקב שלם, אז א חלק פון שלום איז עס זאל נישט זיין קיין שינויים אין לבוש און לשון, א חלק פון די לשון מיינט אויך אז די וועג ווי מען האט מקבל געווען די תורה זאל זיין אזא, עס איז שפעט געווארן, עס איז שפעט געווארן, על כל פנים א קליינע חידוש נאר א פלא, עס שרייבט מען דא פון גערעדט מלהבות, א פלא פון א זאך, די גמרא זאגט דארט אין די גמרא זאגט דארט אין מסכת אין מסכת פסחים אז רב מתנה קינד פאמפענא האט פארגעלערנט אז אשה א פרוי זאל נישט מאכן קיין מצות נאר מיט מים שלנו. די עולם פארשטאנען מים שלנו מיינט מיין וואסער, און עכט מיינט מים שלנו איבערגענעכטיגטע וואסער, און מיר קומען נעקסטן אינדערפרי פרעגן פאר רב מתנה וואסער, און פרעגן דיך אלע וואס געדארפט געשען די מעשה, וואס דארף עס די גמרא פארציילן, עס איז דא אפאר תירוצים, איין תירוץ איז פשוט, ווייל די גאנצע סוגיא אין בית יוסף צו א מענטש מעג באקן מצות אן קיין מים שלנו בדיעבד איז געבויט אויף די גמרא, ווייל וואס האט מען געטון יענע יאר? עס האט געמוזט געשען אזא מעשה מ'זאל געוואר ווערן אז מ'קען באקן מצות בדיעבד אן דעם אויך, אבער ס'איז שמועס פאר זיך. פון בריסק איז דא אנדערע תירוץ אז די סיבה וואס די גמרא פארציילט די מעשה מ'זאל וויסן די אמונת צדיקים, ס'קומט א רב און זאגט מים שלנו, קיינער נישט געדאכט ער מיינט ביזנעס ער מיינט געלט, מ'האט פארשטאנען אז מ'דארף אזוי טון. אבער ביי מילהאוויץ האב איך געשמועסט א אנדערע סיבה, אז בעצם זעט מען דאך דא א מעשה, רב מתנה קומט אן אויף א פלאץ, און ער זאגט שלנו, און די עולם פארשטייט נישט וואס שלנו מיינט, וואס פארשטייט נישט מיינט שלנו? ווייל די עולם קען נישט יעדע שפראך, פארשטייט נישט די ווארט לשון קודש'דיגע ווארט שלנו טייטשט. איך דא א מורא'דיגע עצה פאר רב מתנה, לערן פאר א דרשה אין ענגליש, פרעג וואס פארש. וועלכע language קען דער עולם? ענגליש? זאג שלנו מיינט אידיש איבערגענעכטיגט, overnight, וואס? זאג overnight, ס'מיינט overnight, overnight וואסער. וואס קענסטו נישט זאגן די ווארט? ווייל רב מתנה האט פארשטאנען אז ס'קומט צו זאגן א הלכה פאר א איד, דרשה פאר א איד, ער פארשטייט נישט, פארשטייט, מען דארף זאגן, ער פארשטייט נישט, קיין נפקא מינה, מען דארף זאגן ווי ס'קומט, אפילו אויפן פרייז מען פארשטייט נישט, אזא היכי דברים, איינע פון די ראיות האבן מיר ארויסגענומען פון דארט, א אינטערעסאנטע ראיה פון א גמרא, אבער די עיקר איז אז ביי אונז וואלט פריער געשמועסט אין די תשובות פון רבי'ן דברי יואל איז געווען זייער א חשוב'ע זייער א וויכטיגע זאך וואס גייט אן עד היום הזה, און געשמועסט פריער און צום אויסגעשמועסט דא בשם דעם רמ שיק די אלע אנדערע, אז א דרשה איז עפעס מ'וויל ווערן אנגעווארעמט צום אייבערשטן און וויסן אז נישט די שכל אדער די ווערטער טוישט די מענטש, וואס טוישט די מענטש איז קדושת התורה און קדושת חזל, און דאס איז איינע פון די הויפט יסודות וואס האט געשטופט דעם ענין אז מ'זאל מיט דעם ענין נישט משנה זיין.